Bon tardi, rumannan stimá. Buenas tardes, hermanos amados. Dios bendishoná kada un di boso. Que Dios les bendiga a cada uno de ustedes. E ta un privilegio pa nos ta den kas di Señor. Es un privilegio estar en la casa del Señor. Laga nos tur lanta para Levántense todos pa duna reverensia para darle reverencia na e Rei di Rei, al Rey de Reyes, Señor di Señores. Señor de Señores. Tata Santo, Padre Santo, awe nochi en esta noche nos ke bisa bo. Queremos decirte, Spiritu Santo di Dios. Espíritu Santo de Dios, Bo ta bon biní den e kas. Tú eres bienvenido en esta casa. Spiritu Santo, Espíritu Santo, tuma kontrol toma control di nos mente, de nuestra mente, di nos spiritu de nuestro i espíritu nos alma. Y de nuestras Tata almas. Santo, Tú eres santo. E servisio aki awe nochi Padre Santo, este servicio en esta lo noche ta maravioso. Estará maravilloso. Bo ta bai manifestá bo poder Vas a manifestar tu poder di un manera grandemente. De una manera grandemente. Tata, Padre Santo, danki pa nos pastor, gracias por nuestro pastor, su kasá, por su esposa, su famia. Su familia. Pero Señor, Dios ta danki pa e palabra. Y gracias por la palabra, Ku Señor, bo ta trese awe nochi. Que tú vas a traer en esta Un noche. palabra ku lo trese Una palabra transformashon, que traerá transformación, liberashon, liberación, sanashon, sanación, salvashon. Salvación. Tata, Padre, usa bo siervo usa tu siervo mas ku nunka, Señor. Más que nunca, Señor. Tur ku skucha e palabra ei, Que todos los que escuchen esta palabra, nan bida no ta meskos mas. Que su vida no sea la misma, Nan ta wòrdu transformá. Que sean transformados. Pa esun ku ta wak nos online, Para aquellos que están online, Facebook, Facebook, YouTube, YouTube, pa esun ku ta na kas. Todos los que están en la casa, Mi ke roga boso. Quiero pedirles a ustedes, Lanta riba. Levántense arriba, Sakudí bo mes. Sacúdanse ustedes mismos. Kuminsá bin na kas di Dios. Comienza a venir a la casa de Dios, Oh, bunita e ta. Porque está hermosa Pa nos ta huntu para estar juntos den komunion. En comunión. Rumannan, Hermanos, e tempu a yega el tiempo ha llegado pa nos lanta. Para levantarnos, Pasobra nos ta biba den tempu difísil. Porque vivimos en tiempos muy difíciles. I nos tin ku ankra nos fe. Pero tenemos que anclar nuestra fe, Bisti armadura kompleto. Vestir la armadura completa Asina, y así nos por enfrentá podamos enfrentar e trampanan di Satanas. Toda trampa de Satanás. Awe nochi, En esta noche nos ta entregá e servisio aki. Entregamos ese servicio Den bo man, Tata. En tus manos, Kubri Señor. bo kas. Cubre tu casa, Pafó i paden. Para adentro y para afuera, Bou di sanger di Kristu. Bajo la sangre de Cristo. Kada persona den kas. Cada persona en esta casa, Kubri nan bou di bo sanger. Cúbrela debajo de tu sangre. Laga nos tur alineá nos mes. Déjanos alinearnos I komandá nos alma. Y entregar nuestra alma Pa alabá e Rei di Rei. Para alabar al Rey de Reyes, Señor di Señor. Señor de Señores. Señor, Señor, nos ta bini kontra venimos en contra tur spiritu ku a bin pa stroba. De todo espíritu que ha venido para estorbar, Bin pa ataká mentenan. Que ha venido a atacar las Tata mentes. Santo Dios, Padre Santo, renová nos mente, Señor. Renueva nuestras mentes, Señor. Purifiká nos pensamentu, Señor. Purificar nuestros pensamientos. Laga nos alineá nos mes. Déjanos alinearnos Na Spiritu Santu di Dios. Al Espíritu de Dios. Oh, Espíritu Santo de Dios. Santo. Oh Espíritu Santo. Tuma kontrol awe nochi. Toma control en esta noche. Deklará awe nochi den kas tin sanashon, Declaramos en esta casa sanación, tin liberashon, que hay liberación, hay paz. Hay paz. Oh Señor, Oh Señor, bo perfekto boluntat que tu perfecta sea voluntad hasí den e kas. Sea en esta E casa. pueblo di Dios Y el pueblo de Dios sea bendishoná. Sea bendecido. Alabá Señor. Alaba al Ku Señor tur loke bo tin awe nochi. Con todo lo que tienes en esta Dun'é noche. tur honra, Dale toda honra, tur gloria. Toda gloria, E so porque Él solo meresé merece tur gloria. Toda la gloria. Dios bendishoná boso. Que Dios les bendiga. Kuminda bo ruman bisa nan bo ta stim'é. Mira a tu ruman y di, a tu hermano y dile: Te Duna amo. ruman, bisa ruman, mi ta kontentu bo ta den kas. Dale tu mano y dile que estoy contento que Bisa estás en la ruman, mi ta casa. stima bo. Hermano, te amo. Ki privilegio ta. Qué privilegio es Pa nos ta uní huntu. Para estar unidos Pa juntos un solo propósito. Con un solo propósito. Alabá, Para alabar glorifiká y glorificar e Dios el Dios Todopoderoso. Todopoderoso. Dios bendishoná e pueblo di Que Dios. Dios bendiga a En el tu nombre pueblo de en el nombre de Jesús. Jesús. Amèn. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Hermanos, este es un servicio muy especial para mí. Rumannan, esaki ta un servisio hopi spesial pa mi. Porque el Señor puso este sentir en mi vida. El Señor puso este sentir E Señor a pone e sentimentu aki den mi. ah, para compartir parte de mi testimonio. Pa kompartí un parti di mi testimonio. Quería comenzar primero con una preciosa palabra que el Señor me dio en Proverbios. Mi kier a kuminsá ku un palabra presioso ku Señor a duna mi den Proverbios. Mejor dicho, es un resumen, E ta un resúmen porque eigenlijk. Son cinco capítulos. Paso e ta sinku kapítulo. Ok, que comienza desde Proverbios 10 hasta Proverbios 15. Ku e ta kuminsá for di Proverbio 10 te Al ku 15. Proverbio 15. Son cinco capítulos que el Espíritu Santo tomó E ta sinku kapítulo ku Spiritu Santu di Dios a tuma para hacer una comparación pa hasi un komparashon entre el que no ha sido redimido con la sangre de Cristo entre esun ku no a wòrdu redimí dor di e sanger di Kristu y los que sí han sido redimidos con la sangre de i Cristo. en vergelijk ku esun ku sí a wòrdu redimí dor di e sanger di Kristu. Lo que quiere decir que entre el injusto y el justo. Loke mi kier bisa ta entre e husto i e, i e inhusto. Sí, correcto. Entonces, hay una promesa, yo me puse a separar, quité las de los, a lo de los, quité lo de los impíos, ¿verdad? Mi a kita esun di e impionan Y dejé los del justo. I mi a laga esunnan di e husto. Y tiene unas promesas poderosas. I e tin algun promesanan poderoso. Ojalá pudiera tener el tiempo de leerlas todas, pero no lo tengo. Ohalá mi por tin e tempu pa lesa tur, pero mi no tin e tempu. Una, escogí cuatro. M'a skohe kuater. Una dice así: Un ta bisa asina. Jehová no dejará padecer hambre al justo. Jehová no lo laga esun husto Padecer hambre. Sufri di hamber òf pasa hamber. Poderoso, ¿verdad? Amèn. Y yo viví esto, hermana. I ami a biba esaki, ruman. Cuando estaba comenzando, en los, si quieres se sientan o bueno, pueden estar de pie, no lo sé, como quieran. Si boso kier boso por sinta òf boso por keda pará. Cuando comencé en los caminos del Señor, Ora mi a kuminsá ariba e kamindanan di Señor. No conocía esta promesa, Mi no a konosé e promesa aki. No conocía mucho la palabra, Mi no tabata konosé muchu di e palabra. Pero como bebé espiritual, Pero komo baby espiritual, espiritual, pues tenía mucha fe y creía en el Señor. Mi tabata tin hopi fe i mi tabata kere den Señor. Y yo escuché un testimonio en la emisora cristiana I mi a skucha un testimonio den e emisora kristian, donde un hermano dijo que tenía una gran necesidad, una deuda muy grande, Unda ku un ruman a bisa ku e tabata tin un gran nesesidat, e tabata tin un debe hopi grandi. Y le oró al Señor I el a ora na Señor. Y que días después I dias i dianan despues consiguió en su closet el a haya den su kashi el dinero exacto que él tenía para pagar la deuda y que ese dinero no lo había depositado él allí. El a haya den su kashi e plaka eksakto ku e tabata tin mester pa paga su debe i e no ta esun ku a hinka e plaka den e kashi ei. Entonces yo aprendí y agarré eso con fe. I mi a siña i m'a gara esei ku fe. Entonces yo le oré al Señor I ami a hasi orashon e por la ora na Señor. Necesidad que yo tenía. Pa e neses- pa e nesesidat ku ami tabata tin e momento ei. Y yo le dije: "Señor", I mi a bisa Señor. Fui hasta la mesa del comedor. M'a bai te na mesa di komedor. "Señor, yo necesito tener comida todos los días M'a bisa Señor, mi mester tin kuminda tur dia. En esta mesa Ku na e mesa aki. Hasta que yo pueda cobrar." Hasta te ora ku ami por kobra. Porque había comenzado en un trabajo nuevo y no cobraba sino hasta fin de mes. Pasobra mi a kuminsá un trabou nobo, pero mi no lo kobra si tòg te fin di luna. Y no me alcanzó la provisión que tenía. I e provishon ku ami tabata tin no a alkansá mi. Y lo hice con tanta fe. I mi a hasié ku Y asina le hopi dije: fe. "Señor, I mi a bisa Señor, necesito esta cantidad." Mi mester e kantidat aki. Exacto. Y que un ángel me lo traiga a la mesa. I ku un angel lo trese esaki pa mi Que no lo mesa. ponga en otra parte porque no lo voy a conseguir. Pa e no pon'é otro kaminda pa Es mi no lo gracioso, hañ'é. Pero fue verdad. E ta grasioso, pero e ta bèrdat. Y yo sentí esa paz. Cuando usted ora, que usted siente esa paz, es porque, O sea, amèn. Es porque el Señor ha escuchado y le ha dicho: "Sí, te escuché, hija." I mi tabata sinti un pas, bo sa ora bo ta hasi orashon i bo ta sinti e pas di Señor ta meskos ku Señor ta bisa sí, mi a skucha bo orashon, mi yu. Me fui acostada a dormir. Mi a bai drumi, Dormí súper bien. Mi a drumi hopi bon. Y me levanté al otro día contenta I mi a lanta otro dia kontentu. A la mesa a buscar esa cantidad. M'a bai na mesa buska e kantidat ei. Pero cuando llego a la mesa, mi sorpresa, Pero ora ku mi a yega na mesa pa mi sorpresa, no estaba la cantidad. E plaka ei no tabata Me tei. Puse un poco triste. I mi a bira un tiki tristu. No dudé del Señor, Mi no a duda di Señor. Sino que pensé que yo estaba tan mal que había algo que estorbaba. Mi a pensa eigenlijk ku ami ta esun fout i ku tin algo malo den mi ku esei lo ta strobando. En esa meditación, Den e meditashon ei, escucho un hermano que toca la puerta. Mi a skucha un ruman ku ta bati na e porta. Ese hermano era de la congregación y yo no tenía mucho trato con él, ni él sabía dónde yo vivía. E ruman ei ta di e kongregashon, pero mi no tin muchu komunikashon kuné i e no sa unda ami ta biba. Entonces yo salí y él me dijo: "Hermana Yasmín". I mi a sali i el a bisa mi: "Ruman Yasmín?" "Sí, sí, soy yo". "Sí, sí, ta ami". "El Señor me dio un sueño anoche "Señor a duna mi un soño ayera nochi. y me dijo que le trajera esta cantidad y se la pusiera en su mano". I Señor a bisa mi pa mi duna bo e kantidat aki i pa mi pone den bo mannan." Y fue la cantidad exacta que yo le pedí al Señor. I e tabata e kantidat eksakto ku mi a pidi Señor. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya, gloria Dios. Otro punto que conseguí de promesa preciosa. Otro punto ku mi a haya di promesa presioso. El justo es librado de la tribulación y saldrá de ella. E hustu ta librá di tribulashon i e lo sali di dje. Amén. El justo alcanzará el favor de Jehová. E hustu lo alkansá e fabor di Señor. La cuarta es: mas el justo, aún en su muerte, tiene esperanza. I e di kuater ta: e hustu, aun den su morto, e lo tin speransa. Hermanos, quiero decirles Ruman, mi ke bisa bo que el Señor me libró de la muerte muchas veces. Ku Señor a libra mi di morto hopi biaha. Porque los padres en su ignorancia Pasobra e mayornan den nan ignoransia van a lugares y que para quitar la pava y esas cosas, ¿no? Nan ta bai lugarnan pa kita mala Mala suerte suerte y van con el brujo y estas cosas, i ¿no? ku nan ta bai na bruhonan i etcétera. Pero no saben que abren puertas de maldición. I nan no sa ku eigenlijk lokual ku nan ta hasiendo ta habriendo porta pa Y esa maldishon. Maldición me estaba persiguiendo. I e maldishon ei tabata persiguí mi. Cuando tenía un año de edad, Ora mi tabatin un aña di edat, me dio una maleza muy fuerte. Mi a haya un malesa hopi fuerte. Y el doctor le dijo a mi mamá I e dòkter a bisa mi mama que yo no iba a pasar la noche. Ku mi no lo pasa e anochi. Porque me alimentaba solamente con suero. Pasobra mi tabata wòrdu alimentá solamente dor di suero. Y cuando más crítica estaba la cosa, I ora ku kos tabata mas krítiko, el Señor comenzó a sanarme de manera milagrosa. Señor a kuminsá sana mi di un manera milagroso. Y el Señor me libró y me escapó de la muerte. I Señor a libra mi i el a skapa mi for di morto. Esto me lo contó mi papá, que en paz descanse. Esaki mi tata Me lo a contó. konta mi. Luego, cuando tenía 7 años, Ora mi tabatin 7 aña, iba para la escuela. Mi tabata bayendo skol. Y yo no vi que venía un carro. I mi no a wak un outo tabata biniendo. Quería cruzar la Mi calle. tabata ker a krusa. En el momento que lo cruzo, Na momento ku mi a bai pa krusa, un auto me impactó. Un outo a dal mi. Sí, y en el momento del impacto, I na momento di impakto, yo tenía 7 años y yo no lo entendía, pero hoy sí lo entiendo. Mi tabatin 7 aña i mi no tabata komprondé e tempu ei, pero awor sí mi ta komprondé. Pero yo estaba Pero mi tabata allí einan. Y yo vi cómo el carro pasó por el medio de mí. I mi a wak kon e outo a pasa meimei di mi. Es como si mi carne no era sólida, sino que eso pasó en medio de mí. E ta manera ku mi karni no tabata algu sólido, dus el a pasa dor en dor di mi. Luego que el carro pasó, yo quedé parada intacta. I ora ku e outo a kaba di pasa, mi a keda para intakto. Y fue el ángel del Señor que me I libró. tabata e angel di Señor ku a kuida mi. Aleluya. Aleluya. Pero eso me causó una fobia. Pero esei a kousa den mi un fobia. Cada vez que yo iba a cruzar una calle, Kada bes ku mi ker a krusa un kam eso era una lucha para mí. E tabata un lucha pa mi. Pero cuando ya tenía ya conocimiento del Señor, Pero ya ora mi tabatin konosementu di que Señor, tenía al niño pequeño, mi tabatin mi yu chikitu, yo fui al mercado. Mi a bai supermerkado. Y entonces era un sitio muy concurrido, Konkurido. E ta un lugá muy hopi druk, druk. Dus tin hopi hende ta frekuentá. Y mucho camión, despacho, todo. Tin hopi truck despachando hopi kos. Ok, y entonces me tocaba pasar una cruzada. I a toka mi pa pasa un krusada. Y me dio eso, me dio ese temor. I e temor a drenta mi. Me atacó y me paralicé en medio de la calle. El a ataka mi i mi a paralisá En meimei medio del kaminda. tráfico. Meimei di tráfiko. Pero el Señor, Pero Señor, yo sentí una mano mi a sinti un man en mi hombro na mi skouder. Que me rodeó de aquí hasta aquí. Ku a rodeá mi, dus Así, sí, rondoná mi. Así. E asina. Y me llevó y me atravesó la calle hasta el otro lado. I ta manera ku e man ei a yuda mi pa krusa na otro banda Era di una kaminda. persona invisible que puso su mano sobre mi E tabata hombro. manera un persona invisibel ku a pone su man riba mi skouder. Pero ya yo tenía conocimiento de que era el Espíritu de Dios. Pero ya mi tabata tin konosementu di kiko tabata Spiritu Santu Le di di Dios. tantas gracias al Señor. Mi a duna Dios asina hopi danki. Y hasta ese día duró la fobia. I te e dia ei, e fobia. Me libró de la muerte El a libra mi di morto. y de la fobia I también. di e fobia tambe. Luego vino otro proceso también bastante fuerte. Despues a bin un otro proseso bastante fuerte Y sufrimos un atraco. i nos a sufri un atrako. Y esos maleantes nos llevaron a un sitio de ejecución. I e malandronan ei a hiba nos un lugá di ehekushon. Y en el momento que estábamos allí, ya, ya nosotros teníamos conocimiento, en el periódico salían que ese sitio era de ejecución. I ora nan a hiba nos e lugá ei, dor di ku nos a lesa den pasado den korant, ya nos tabatin idea kaba ku esei ta un lugá di ehekushon. Pero yo comencé a clamar dentro de mí, Pero mi a kuminsá klama den mi. no solamente por mí, sino por la vida de dos compañeros más. No solamente pa mi, pero tambe pa bida di dos kompañero ku tabata ku mi. Y fueron momentos muy terribles, I nan tabata momentonan hopi teribel. pero llegó una, cuando ya iba amaneciendo, Pero ya ora tabata birando mainta, el jefe de esos maleantes, e hefe di e malandronan ei, hay algo que lo espantó tin algu ku a spanta nan. y llamó a sus secuaces, I a nan sus a yama compañeros, su kompañeronan, vámonos. ban! Y se fueron. I nan a bai. Y nos dejaron allí, I nan a laga nos einan, amordazados, amordasados. amarrados. Aha, ku nan boka getep. Sí. Mará i tur eseinan. Pero no quitaron nuestras vidas. Pero nan no a kita nos bida. Porque nuevamente el Señor nos libró. Pasobra atrobe Señor a libra nos. Entonces, hermano, puedo decirle con propiedad Pero p'esei mes rumannan mi por bisa bo ku siguridat, ku propiedat. que Dios es bueno, Ku Dios ta bon. que Dios es fiel, Ku Dios ta fiel. que Él existe. Ku E ta eksistí. Porque hay gente que no cree en Él, Pasó tin hende ku no ta kere pero den dje. Dios sí existe. Pero Dios sí ta eksistí. Y nosotros somos pasajeros, I nos ta pasahero. pero Él es eterno. Pero E ta eterno. Y sus promesas son fieles y I su verdaderas. promesanan ta fiel i berdadero. Por eso hoy quiero darle la gloria y la honra. P'esei awe mi ke dun'é tur e gloria i tur e honra. Y les invito a que nos pongamos sobre I mi ta nuestros pies invitá boso pa nos por lanta para y nos gocemos en el i pa Señor. nos Amén. gosa den Señor. Amèn. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya, gloria Aplauda a su Dios. gloria. Aplaudí su gloria. Aleluya. Danki Santo Señor. Señor. Tú eres bueno, Señor. Aleluya. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Te Danki adoro. Señor. Aleluya. Aplauda. Dele gloria al Dios vivo. Oh, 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 Señor, eres fiel y tu misericordia eterna. Señor, eres leer la poderosa palabra del Señor. Gloria Ban a lesa e Dios. palabra poderoso di Señor. Aleluya. Danki Señor por tu presencia den e kas aki, Señor. Aleluya. Danki Señor pa bo presensia den e kas aki. E palabra di Señor ta bisa kaminda tin dos o mas reuní den su nòmber, einan su presensia ta. La palabra del Señor dice que donde están dos o más reunidos en su nombre, allí la presencia del Señor E está. presensia di Dios awe nochi bo por sintié. La presencia del Señor en esta noche la puedo I sentir. abo ruman por mishi kuné. Y tú, Rumán, puedes sentirla. I awe nochi nos ta bai duna Dios gradisimentu. Y en esta noche le vamos a dar a Dios agradecimiento Pa hustisia di Dios. por su justicia. Gloria a Dios. Lo mi alabá bo, o Señor, ku henter mi kurason. Lo mi konta di tur bo maravianan. Lo mi ta kontentu i regosihá den bo. Lo mi kanta alabansa na bo nòmber, o Altísimo. Ora mi enemigunan hala atras, nan ta tropeká i peresé bo dilanti. Pasobra bo a mantené mi kaso i mi derecho. Bo ta sintá riba trono i ta husga ku hustisia. Bo a reprendé e nashonnan, bo a destruí e malbadonan, bo a kita nan nòmber pa semper i semper. E enemigu a yega na un fin den ruina perfekto, i bo a destruí e statnan, asta e rekuerdonan di nan a peresé. Ma Señor ta permanesé pa semper. El a establesé su trono pa huisio, i E lo husga mundu ku hustisia, ku rektitut, E lo ehekutá huisio pa e pueblonan. Tambe Señor lo ta un refugio pa e oprimínan, un refugio den tempunan di angustia. Esnan ku konosé bo nòmber lo pone nan konfiansa den bo. Pasobra abo, o Señor, no a bandoná esnan ku ta buska bo. Kanta alabansa na Señor, kende ta biba na Sion. Deklará su echonan meimei di e pueblonan. Pasobra esun ku ta eksigí sanger ta kòrda riba nan. E no ta lubidá e sklamashon di esnan afligí. Tende tene miserikordia di mi, o Señor, mira mi aflikshon ku mi ta sufri. Na man di esnan ku ta odia mi, abo ku ta lanta mi for di e portanan di morto, pa mi por konta di tur bo alabansanan, asina ku den e portanan di yu muher di Sion mi por regosihá den bo salbashon. E nashonnan a sende un burako ku nan mes a koba, den e reda ku nan mes a skonde, nan mes pia a keda pegá. Señor a hasi su mes konosí, El a ehekutá huisio, den e obra di su mes mannan e malbado ta wòrdu atrapá. E malbadonan lo bolbe na Seol, sí, tur e nashonnan ku ta lubidá Dios. Pasobra esun den nesesidat lo no keda lubidá pa semper, Tampoko e speransa di esnan afligí lo no peresé pa semper. Lanta, o Señor, no laga hende triunfá. Laga nashonnan wòrdu husgá den bo presensia. Hinka miedu den nan, o Señor. Laga e nashonnan sa ku ta simplemente hendenan ta. Haleluya! Danki, Señor! Señor, aplauda su gloria, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Me regocijé en esta mañana grandemente Mi ta mi a regosihá grandemente awe mainta. eh, porque el hermano, el evangelista Pasobra ku e evangelista Jos, Jos, eh, él trajo la alabanza que vamos a traer ahorita. el a bin ku e alabansa ku awor aki nos ta bai adorá kuné. Sí. Y también el pastor habló sobre la fidelidad del Señor. I tambe nos pastor a papia di e fidelidat di Señor. Y es el sentido del servicio que traemos acá. I e ta e sentido di servisio ku nos ta trese akinan. Exaltar esa bondad del Señor, Ta pa eksaltá e bondat di Señor. esa fidelidad y ese amor E fidelidat i e amor di Señor. para con nosotros. Pa ku nos. Porque aún, Pasobra. aún Sigui. nosotros, en mi caso particular, hago un análisis de mi vida de estos 50 años. Pasobra, aunke ami ta hasi un análisis di mi bida di e 50 añanan aki. Desde que conocí a Cristo hasta ahora, Desde ku mi konosé Kristu te ku awor. he estado fogosa, Mi tabata fogoso, he estado, kayente na está kandela. caliente, he estado fría, Mi tabata friu, me he desanimado, mi a wòrdu desanimá. Me he vuelto a animar. Mi a wòrdu animá bèk. Pero no yo, Pero no, pero, pero no yo, pero no ami, sino el Señor. sino e Señor. Él me ha levantado, E ta esun ku a lanta mi. Ha tenido paciencia conmigo, E tabatin hopi pasenshi. Ha tenido un ku mi. proceso, E tabatin un proseso. Ha sacado cosas buenas El a saka kosnan bon. Y ha quitado malas. I el a kita malu. Y hoy en día I awendia, puedo decir mi por bisa, que aunque muchas veces aunke hopi biaha, yo fui infiel, mi tabata infiel. Él permaneció fiel. El a permanesé Y Él fiel. permanece fiel. E ta permanesé fiel. Desde que yo me acuesto, Desde ku mi drumi, me levanto. Mi lanta. A veces nos levantamos apurados. Tin ora nos ta lanta purá. Usted sabe el afán. Bo sa e afan di bida. Pero eso Pero esei no detiene su mano. no ta stòp su man. Por eso esta canción que vamos a cantar, P'esei e kantika aki ku nos ta cántela adorá con el kuné. entendimiento, Kant'é ku con entendimiento. todo el corazón, Ku henter bo kurason. Porque Él es bueno. Pasó e ta bon. Aleluya. Gloria a Aleluya, Dios. gloria na Dios. Stima bo Dios, bo amor nunca a faya mi. Tur mi dianan, b'a karga mi den bo mannan. For di momento ku mi lanta, te ora mi deskansá, lo mi kanta di e bondat di Dios. Henter mi bida bo ta fiel. Henter mi bida bo ta asina bon. Ku tur rosea ku ta den mi, lo mi kanta di e bondat di Dios. Stima bo Dios, bo amor nunca a faya mi. Tur mi dianan, b'a karga mi den bo mannan. For di momento ku mi lanta, te ora mi deskansá, lo mi kanta di e bondat di Dios. Henter mi bida bo ta fiel. Henter mi bida bo ta asina bon. Ku tur rosea ku ta den mi, lo mi kanta di e bondat di Dios. Mi stima bo bos, Bo a guia mi den kandela, dianan mas skur, serka mi bo tabata. Mi konosé bo komo tata i komo amigu fiel, mi a konosé e bondat di Dios. Henter mi bida bo ta fiel. Henter mi bida bo ta asina bon. Ku tur rosea ku ta den mi, lo mi sido bueno. Dios ha sido bueno. Dios ha sido bueno. Bueno es Dios. Todos juntos. Dios ha sido Grande es tu fidelidad. Grande es tu fidelidad. Nos Dios ta fiel. Nuestro Dios es fiel. Ador'é awe nochi. Adóralo en esta noche. Presentá bo mes dilanti dje. Preséntate ante Él I entregá bo mes na dje. y entrégate a Él. Pone tur kos disponibel p'e. Ponlo todo disponible Paso para asina Él. el a muri pa nos den krus di Kalvario. Porque así murió por E nosotros en tabata la cruz del fiel Calvario. den i dor di e proseso. Él era, él fue fiel en y a través del E proceso. no a laga nos na kaya. No nos Pa abandonó. duru ku e proseso tabata ta. Por duro que fuese proceso Hebreonan para él. 12 ta bisa. Hebreo 12 dice Ku el a wak e krus ku goso. que vio la cruz con gozo. Fásil e no tabata, nos sa di historia. Fácil no fue porque conocemos la historia, Pero e tabata ungí. pero fue ungido I ungí ku goso. y ungido con gozo. I e goso tabata mira nos salbá. Y ese gozo era ver a nosotros Ora el a salvos. mira bo profétikamente salbá. Cuando te vio proféticamente salvado, E doló di traspasá e krus ese dolor de traspasar la a cruz baha. se bajó. I e goso di Señor a bira su Y fortalesa. entonces el gozo del Señor se convirtió en su fortaleza. Nos no tin ekskusa pa no adorá Señor. No tenemos excusa para no adorar al Señor. Kansansio no ta un bon ekskusa. Cansancio no es una buena Ta excusa. muchu okupá no ta un bon ekskusa. Estar demasiado ocupado no es una buena excusa. Nos no tin ekskusa, mihó bisá. No tenemos excusa, mejor dicho. So, e no a buska nada komo ekskusa pa keda sin muri pa nos. Porque Él no buscó nada como excusa para dejar de morir por nosotros. De echo, el a laga asta echo ku e tabata Dios un banda pa e por a muri perfektamente, kompletamente pa nos. De, de hecho, hasta se desentronó como rey para venir aquí No, a morir por dejó sus nosotros. atributos de ser Dios, porque era Dios. Dejó ese atributo a un lado para morir para nosotros. Amén. Amén. E tabata Dios, pero el a pone esei un banda. Amén. Wow. Ami lo usa un par di kos. Él Pero el era a pone Dios, él fue completamente Dios, un banda. pero lo puso completamente Pa a un e lado por tabata e sakrifisio perfekto. para pudiera ser, que él pudiera hacer ese sacrificio perfecto. E sakrifisio kompleto. Ese sacrificio completo. Pa mi, pa bo. Para mí y para ti. Nos no tin ekskusa. No tenemos excusa. Ador'é awe. Adóralo hoy. Ador'é awe. Adóralo hoy. Dun'é tur kos awe. Dale todo hoy. Buig dilanti dje. Inclínate ante él. Entregá tur kos na dje. E Entrega ta un bon todo a él. Dios. Porque él es un E buen ta un Dios. bon Dios. Él es un buen Dios. Danki, Señor. Gracias, Bo Señor. fieldat Tu fieldad, no ta Señor. djis Tu fidelidad, Señor. un talento ku bo tin. No es simplemente un No, talento bo que tú nòmber tienes. ta fiel. Tu nombre es Bo naturalesa ta fiel. fiel. Tu naturaleza es fiel. Bo ta fiel. Tú eres fiel. I ora nos no ta fiel. Y cuando nosotros no somos Esei no ta fieles, kambia nada den bo. eso no cambia nada en Bo ta ti. keda fiel. Sigues siendo Paso asina fiel, bo ta. porque así eres. I nos ke gradisí Y te queremos dar las gracias. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Gracias, Señor. Duna un fuerte aplauso. Dale un fuerte aplauso. Hasi un esfuerso, duna un mihó aplauso. Haz un esfuerzo para darle un mejor aplauso. Danki na Señor. Aleluya. Gracias al Señor. Aleluya. Bon nochi, rumannan. Buenas noches, mis hermanos. Dios bendishoná boso tur Que Dios los rikamente. bendiga a todos ricamente. Promé ku mi sigui. Antes de seguir, Mi ke deseá nos ruman Dolly forsa i konsuelo di parti di Dios. quiero desearle a nuestra hermana Dolly fuerza y consuelo de parte de Dios. Ah, su ruman muhé a fayesé Su hermana falleció i En e mester a Colombia. bai, sí, e mester a bai Colombia urgentemente, p'esei. y tuvo que ir a Colombia urgentemente para eso, Sí, pero e ta akinan. pero ya está de vuelta con I nosotros. awor aki ta un momento pa iglesia. Y ahora es un momento para que la iglesia, So, ora un ta tristu, tur ta tristu, porque ku cuando ta uno tristu, está amèn? triste, triste, todo Aki está un triste momento pa para el nos que está triste. ta einan p'e. Este es un momento para estar ahí para ella. Amèn. Amén. Ruman Dolly forsa, Hermana Dolly, fuerza konsuelo di parti di Dios. y consuelo de parte de Dios. Amén. I nos Amén. sa ku e ta ku Señor. Y sabemos que está con el Señor. Aleluya. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Yes. Aleluya. Nos ke saludá esnan ku ta online vooral. Queremos saludar a los que están en línea Nos ke especialmente. pidi bo share e palabra aki. Queremos pedirte que compartas esta palabra. Palabra aki ta pa e temporada aki. Esta palabra es para esta temporada. I e ta un un eksortashon pa ta prepará. Y es una exhortación para estar preparados. Nos ta bibando den un tempu, Porque estamos viviendo en un tiempo un ora pa otro Kristu por bini. que en cualquier momento Cristo puede venir. Pregunta ta bo ta kla, si òf no? La pregunta es, ¿estás lista? Sí o no. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Alright, dus kompartí loke nos Pues ta hasiendo. comparta lo que estamos haciendo, Tin hende mester dje porque palabra hay aki, personas que necesitan de esta incluyendo palabra, nos mes. incluyendo nosotros mismos. Promé mi sigui, laga nos lanta ban saludá un hende. Antes de seguir, por Amen. favor, levántense, Vooral salude a bai una na un hende ku persona, hopi dia bo no a wak. vea a una persona que hace tiempo Saludá no lo nan. viste, Bo salúdalos brasa, bo man. con un abrazo, con un, un- Bo una saludo. estrechada de mano, un saludo. E testimonio bo ta ward'é pa despues, sí. El testimonio lo dejas para después. Ya. Bo sa nunka kon bo por animá un hende den un momento net husto manera asina No kinan. sabes nunca cómo puedes ayudar, animar a una A persona. nos en un practicar momento nos justo como comunión del este. Señor. Vamos a practicar nuestra comunión. en el Gloria a Señor. Dios. Gloria al Señor. Aleluya. Dios ta bon. Dios es bueno. Yes. Aleluya. Aha. Eu da mira kla ku tin falta di komunion. Aquí vemos claro que hay falta de comunión. Asina mes. Así Ki bon mismo. i dushi e ta ora rumannan ta biba huntu den harmonia. Qué bueno es cuando los En hermanos unidad. viven juntos en armonía y en unidad. I aki bo ta mira bon kla. Aquí lo puedes ver clarito. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Aleluya. María. Hermana Yo te María. Estoy viendo. Oh, tur e ruman María. Tres anda, Marías Tur están ruman ahí. María anda huntu. Solo falta la María de Cristo. Gloria al Señor. Ah, no, hay nadie, otra María también. Cuatro. no está. Ah, well, sí. Dios ta bon. María, María, María y María. Aha. Bo a brasa e guy pará einan? Abrazaron a ese hombre parado ahí. Aha. ¿Ah? Bras'é pa mi. Maske ta dos hende, bras'é un ratu pa mi. Aha. Aunque sea dos personas, abrácenlo para Eh, mí. Bras'é un ratu pa mi. Gloria na Dios. Gloria na Señor. Hopi bon. Yes. Ok. Nos ta sigui. Seguimos. Um, djarason awor mainta den nos um, tempu di Celebrate Recovery. Este miércoles en la mañana, en nuestro tiempo de Celebrate Recovery, Nos ta bai tin evangelista Jos Reifo huntu ku nos. vamos a tener el evangelista Jos Rifo junto con nosotros en la iglesia. Nos esnan ku ta partisipá na e ministerio aki, invitá vooral un hende pa bini. Especialmente para aquellos que participan en este ministerio, por favor, invita a alguien para que pueda venir. Di mes anochi tambe, e mesun djarason. También en esa noche, en el Nos miércoles, tin nos tempu di orashon i nos tempu di estudio bíbliko. tenemos nuestra oración y, y estudio bíblico Shet'or pa nueb'or di de anochi. 7 a 9 de la noche. Nos ke animá boso pa bini. Queremos animarles para que puedan venir. Usa online ora echt bo no por bini. Usen el estar en línea cuando verdaderamente no pueden venir. E online nan t'ei pa bo kompartí ku otro hende. Eso de estar en línea está ahí para que tú lo Òf bo ta compartas den exterior, òf con bo ta otras malu. personas o si estás en el exterior o si estás enfermo. Pero si bo no tin un bon rason pa djis keda kas, bini bo iglesia. Pero si no tienes una buena razón para estar en casa, por favor, venga Sí. a tu iglesia. Nos ta hasiendo poko estudio bíbliko nan hopi poderoso. Estamos haciendo algunos estudios Hopi biaha bíblicos ta muy konektá na poderosos djadumingu. y muchas veces están conectados con el del domingo. Ya, ta hopi importante pa e parti di disipulado tuma Es lugá. muy importante para que esa parte del discipulado tome lugar en tu vida. Ok. Pastora ta bai duna awor aki nan un update di Christmas Village. Y la pastora ahora va a hablar del Christmas Village. I mi ta bai duna boso un update di mi spañó. I e ta bai papia na spañó, duna boso un update di dje. Bon nochi, rumannan. Buenas noches, hermanos. Dios bendishoná boso Que Dios les bendiga ricamente. ricamente. Ken ta kontentu ku Señor aki den? ¿Quiénes están contentos con el Señor acá adentro? Yuri ta e úniko, ah, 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 Alicia Yuri tambe. solamente, ah, muestra su. Ora bo ta contento cu bo team di futbol a gana, con bo ta grita? Cuanto ta. Asina e mester ta pa Señor. Asina e mester ta pa Señor. Bueno. Y hasta mas. No hay necesidad de traducir eso. Así tiene que ser para el Señor y hasta más. Amén, amén. Porque Él nos ha dado mucho más El a duna nos asina que una hopi. satisfacción de ganar un equipo. Mas un- ku un juego. satisfakshon di gana den un wega di futbòl òf algu asina. El a duna nos su bida, rumannan. El dio nos su vida por nosotros. El a hasi tur kos pa nos, Hizo rumannan. todo para nosotros. Mi ta bisa bo, ami a yega na Cristo. Cuando yo llegué a Cristo. No, mi a yega na Cristo. Sí? Llegué a Cristo. Pa un motibu. Por un motivo. Pasobra mi matrimonio tabata na wèrki i mi ta ke Dios yuda mi. Mi matrimonio no estaba bien y quería que Dios me ayudara. No, no bien no, estaba desastroso. De remate estaba. Sí? Na wèrki e tabata ta. Sí? Se Anto mi tata aprovechan de tin mi nobleza. Anto mi tata tin mester pa Dios yuda mi. Y necesitaba que Dios me ayudara. Paso asina nos ta. Porque así somos. Sin bergüenza. Sin bergüenza. Nos ta yega na Dios pa algu. Llegamos a Señor porque necesitamos Nos ta algo. busk'é paso nos mester di Le algu. buscamos a Él porque necesitamos algo. I asina mes. Y así mismo. Ora ku nos busk'é. Cuando le buscamos. Maske ta pa algo. Aunque sea por algo. E ta bira felis. Él se pone contento. Paso Bijbel ta bisa e angelnan den shelo ta selebrá ora Porque nos dice la konvertí. palabra que cuando venimos a Cristo los ángeles en los cielos celebran. Pero ora ku m'a konosé. Pero cuando conocí a él. M'a namorá asina hopi Me di dje. enamoré así de tanto de él. Ku m'a namorá mas di dje ku di mi kasá. Que me enamoré de él más que mi esposo. Ke men, e Amén. motibu pakiko m'a bin na Cristo. O sea, el motivo por qué primeramente llegué a Cristo. A bira, Dios sa di kuantu lugá. Dios sabe en qué, en dónde está. Pasobra ya mi tabata gewoon namorá di dje. Porque me enamoré de él. Ora m'a tende su palabra. Cuando oí su palabra. Ora m'a komprondé kiko el a hasi pa mi. Cuando entendí lo que él hizo por mí. Ora m'a komprondé ku mi tin bida eterna. Cuando entendí que obtuve la vida eterna. Ku ora mi muri kinan, Que mi no cuando me a kaba, muero mi ta acá, sigui. no termino acá en el mundo, pero sigo por I la mi ta bai eternidad. biba pa semper. Y sigo con la eternidad. I mi ta bai wak mi mama, mi tata i tur Y hende ku voy ta a ver yanan. a los que tienen a Cristo, mi madre, mi padre, y etcétera, allá en el cielo. M'a bira asina Me contento. puse tan contento. I ora m'a wak e kosnan ku el a bira hasi den mi bida riba dje tambe. Y cuando vi también las cosas que él hizo en mi vida. Un homber ku tabata bisa mi dilanti hende mi no ta stima bo, mi ta Un komo hombre pa que nos me yu. decía en mi cara y en, con, con mis amistades que no me quería, que no me amaba. Pasobra mi ta ku bo pa mi yu. Porque estoy contigo por, por el hijo. Dios a hasié ku e ta dirti pa mi awor. Pero que A ver si. Vertale pide. No, no hay, no hay traducción para eso. No, Ney, ayúdame. Ahora se derrite. Por mí. Por mí. Sí, así. Ah. Dile con gozo. Igualmente. Lo que Dios hizo en tu vida. De en serio, rumana, nos ta hasié leuk pa nos por hari un tiki tambe, Lo no? hacemos de forma chistosa, pero así Pasobra es. den Cristo nos mester tin goso tambe. Sí, en el, en el Señor hay que tener gozo en las cosas. Pero ora m'a wak e kosnan ku Dios a kambia, kos ku m'a kere tabata imposibel. Cosas que yo vi, eh, que, que yo califiqué como imposible, yo vi que Dios los hizo posible. Ora m'a kuminsá wak e tata duna mi asta deseonan di mi kurason. M'a Cuando les'é den empezó, Beibel, pero mi no a kere. eh, cuando leí en la palabra, cuando Él da el deseo de nuestros corazones, yo vi eso también. M'a kuminsá mira esei den mi bida. Empecé a ver hasta eso en mi vida. Kosnan asina chikitu. Cosas pequeñas. Bo ta pens'é, bo no a ni papi'é, no? Ni siquiera lo hablaste, lo simplemente lo Vaya. pensaste. Y El a duna lo bo. consigues. Él te lo da. No, ruman. No. Un Dios asina, eh? Un Dios de esa forma. Bo no ta hay'é tur dia. No, no lo consigues en ningún lugar. Bo no ta hay'é. No lo consigues. P'esei nos mester ta biba p'e. Por eso tenemos que vivir por Él. P'esei nos tin ku siña otronan di dje. Por eso también hay que enseñarles a otros de Él. Ora ku nos a wak kiko el a hasi den nos bida, Cuando vimos lo que Él hizo por nosotros, nos a en bisa nuestras si e por vidas, hasié pa nos ku y ta dijimos asina na que si lo wèrki, puede hacerlo por nosotros, una, con vidas desastrosas, e por hasié pa ken ku ta. Él lo puede hacer para cualquier otro. I nos a bisa, wow, nos ke pone nos bida abou Y dijimos, wow, que vamos a poner nuestras vidas pa abajo nos yuda otronan pa para yega asina na dje. para ayudar a otros, para que también ellos puedan experimentar al Señor. Te dia djawe. Hasta el día de hoy. Nos ta hasié ku e mesun entusiasmo. Lo hacemos con, la misma, con el mismo entusiasmo, Ku e mesun amor pa con el Kristu. mismo amor para el Señor, Pasobra Dios ta bon. porque Dios es bueno. Ruman, e meresé esei i muchu mas. Él merece eso y más. Ami no ta komprondé. Yo no entiendo. Mi no por kaba di komprondé. No puedo terminar de entender Kon tin hende konos'é. que hay personas que le conocen a Nan Él, sa bon ken e ta. saben bien quién es, Nan konosé su palabra. saben de su palabra I toch, y asimismo nan ta biba un bida manera ku no ta ni eksistí. viven como que nunca le han tenido una experiencia con Él. Nan ta biba un bida di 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 na, kada biaha den derota. Viven como que están en derrota. Kaminda Dios ta un Dios di viktoria. Y, pero Dios es un Dios de victoria. Bo sa, ora bo kere fielmente loke bo wowo ta mira, ku no ta ainda, ora bo kere ku ta, esei ta fe. Cuando por la fe tú puedes ver que lo que no está ahí todavía está, Esei ta fe. esa es fe. I e ke pa nos biba asina. Y así Él quiere que vivamos. E ke pa nos biba no preokupá. Que Él quiere que vivamos sin E preocupaciones. ke pa nos biba sabiendo ken e ta i kiko e por hasi. Él quiere que vivamos que es, Ken es sabiendo quién es y, y lo que Él puede hacer. E, i e ta bisa nos tira tur nos karganan riba dje. Y así mismo Él dice, tiren todas sus cargas sobre mí. Kiko mas nos ke, rumannan? ¿Qué más queremos? Nos tin un Dios fiel. Tenemos un Dios fiel. Aunke nos no ta fiel, Aunque no ta somos fiel. fieles todo el tiempo, pero Él es fiel. P'esei, mi ta bisa boso. Por eso les digo, Stim'é. ámenle a Él. Mira loke nos ta bibando. Miren el tiempo que estamos viviendo. Den e dianan aki, mi tin un urgensia, mi ke yega na kada skina, bisa nan tende, no hasi Hay en mí como en mas. estos días una urgencia para hablar de Dios en cada esquina, Bisa nan no hasi wega mas. para que no hagan juego más con Buska el Señor. Dios, sirbi Búsquenle Dios, a Dios. hasi loke El a yama bo pa hasi. Hagan lo que Él les llamó para hacer. Pasobra loke mi ta realisá i wak, Porque lo que yo veo es ku hendenan a bira egoista. que la gente se pusieron muy egoístas. Tur kos ta ami, ami i mi Todo mes. es yo, yo y yo mismo. Ami no por hasi esaki, paso ami tin ku hasi esaki pa mi mes, ami tin ku hasi Yo no esaki pa puedo mi hacer mes. esto porque yo tengo que tal y ya, yo, yo, todo el tiempo yo. Te kaminda ku mi ta kòrda e palabra ta bisa esaki. Hasta el punto donde me acuerdo que la palabra dice así. Buska e reino di Busquen Dios primeramente el reino de Dios y su i su justicia. hustisia. Promé, Busquen eso primero anto e ora ei, y después tur otro kos ta bin el resto di viene mes. por añadidura. Bo n' tin ku ni busk'é, mi rumannan. Ni siquiera tienes que buscarlo. Amèn? Amén. Ei, ami no ta prediká awe. Ami no ta prediká awe. Yo no predico hoy. Pero mi tabatin nesesidat den mi kurason pa kompartí esaki ku Tenía boso. la necesidad de Compartir compartir esto esto. con ustedes. Paso Cristo ta biniendo pronto. Porque ya viene el Señor, viene pronto. E palabra ta bisa pasobra ku mundu ta bira asina kruel. Dice la palabra, por la crueldad de este tiempo, E ta bai sigui bira pió. que va a seguir siendo peor. E ta bai akortá e dianan pa nos. Por eso y para nosotros, Él va a cortar el tiempo. Ke men e tempu shonan ta bai bira mas kòrtiku pa nos. El tiempo, el mismo 24 horas va a ser más rápido. No tin hopi tempu mas. No hay mucho tiempo más. Bo no por keda ta kana hasi loke bo ta hasi. No puedes seguir haciendo lo que estás haciendo. Buska Kristu, su reino, su hustisia, promé i Busquen sirbié. primeramente el reino de Dios y su justicia. No pone bo mes promé. No pongan a sí mismo primero. Pone Dios promé. Pongan a Dios primero. I tur kos bo ta haña di Y mes. todo viene por añadidura, el Amén. resto. Amén. Rumannan, awor mi ta bai na loke m'a bin. Pa papia. Ahora voy a anunciar Loke yo vine a hablar. lo que tenía que anunciar. Mi ke update bosonan ku Christmas Village. Quería darles la información de Christmas Village. Boso tur sa di dje kaba. Ya saben de lo que vamos a hacer. E ta dia 3 di Va desèmber. a ser el día 3 de diciembre. E tin tres propósito. Tiene tres propósitos. Uno ta evangelisá, ku ta El mayor. primero es evangelización. Di ¿Cuál es dos el ta mayor? fellowship di rumannan. Segundo es compartir con los hermanos. Ajá, tercero. I di tres ta paga e dak akinan pa Y nan por también reparar el techo Pa nos, pa nan por drech'é pa nos. para que lo puedan reparar Pasobra e ta urgente. porque es urgente. Si? I p'esei mes manera boso sa, nos ta bendiendo Y como mil i saben, sinkuenta tiket. Estamos vendiendo 1050 tickets. Ora nos bende tur eseinan, Y cuando vendemos todo nos eso, ta bai por paga e dak. vamos a poder E ar- e arreglo di cubrir, dak. o sea, la reparación del techo. Hopi kontentu ku loke Dios ta hasiendo. Estamos muy contentos de lo que Dios está haciendo. Definitivamente Dios ta den e proyekto aki. Definitivamente Dios está en este proyecto. Paso ruman di dos siman bendiendo karchi, ocho, kasi nuebe shen karchi a bai kaba. Entre estas semanas que hemos imprimido las tarjetas, tenemos casi 900 tarjetas ya Ke sa distribuidas. ocho shen i ochenta ticket a bai Como kaba. 880 tickets ya salieron. Nan a sali. I nan no ta bolbe bèk den nòmber di Y Hesus. no van a regresar en el Nan ta nombre de keda Jesús. kaminda nan a bai. Van a quedar allá. Amèn. Amén. Dus mi ta pidi boso, tur ku a tuma ticket kaba. Pues le pido a todos que ya tienen su tickets Awe nochi pasa tuma bo ticket serka mi. y que han reservado también tickets, que pasen después del servicio donde I mí. esunnan ku no a reservá ticket ainda. Y los que todavía no han reservado tickets, Mi ta pidi boso pa boso ayuda. les pido por su cooperación. Pasobra ku ainda nos tin, mi ta kere manera si nos tin un diesocho, binti hende nei tumando dies ticket, Porque nos todavía a creo bende que tur. si tenemos 18 personas tomando 10 tickets, ahí terminamos con toda la distribución de los tickets. Mi ke bisa boso ku mi Quiero tin decirles también un amiga na Inglatera, que una amiga mía de Inglaterra, e ta un profeta, ella es una profeta, di ora ku nos a kuminsá, del el a momento que hemos profetisá, empezado i tur kos ku el a bisa nos a sosodé. y desde el tiempo que ella empezó a ejercer lo profético, todo lo que ella dijo ha sucedido. I mi a kont'é di Christmas Village. Y yo le conté de Christmas Village. E di ku mi, Jackie, bo sa ku ami n'ta hende ku ta bira excited asina no mas Y ku ella kiko dijo ta. que tú sabes que no me pongo excitada por cuando hablan de esas cosas. Pero mi ke bisa bo ku Dios ta den e kos aki. Pero yo quiero decirte que Dios está en todo esto. Mi ke bisa bo ku mi sa ku kosnan grandi ta bai pasa den e Quiero Christmas decirte Village que aki. cosas grandes van a pasar en este Christmas Village, este evento. De hecho, e di ku mi buta cinco ticket, mi ta paga bo via Western Union i mi ta duna bo e nòmbernan dje hendenan ku De bo ta bai hecho, duna e ella ticket dijo, nan pa mira, mi. yo voy a pagar 5 tickets y te voy a decir los nombres de cada un ticket para así distribuirlas a cada persona como regalo para que puedan venir. I pa nan ora, pa, Y eh, para que interseshon la ora hermana p'e. Miranda pueda orar, como hemos acordado, y así que esas almas puedan venir a I e Cristo. di ku mi, mi ta bai ora na Dios pa mi por t'ei. Y voy a orar también, dijo ella, para que yo pueda estar. E ta asina excited ku e kos aki. Ella está tan excitada con todo esto, Paso el a bisa buscando na di Dios. Entusiasmada, y ella dijo que buscando de Dios, El a risibí esei di Señor. Ella recibió eso del Señor. Ke men, rumannan, imaginá bo un hende asina leu ku no ta di e kas aki ta Hermanos, excited asina imagínense ei. una hermana muy lejos de acá, de Aruba, en Inglaterra, Ta muy excited. entusiasmada con esto, con este evento. I mi ta kere nos ku ta di e kas aki mester ta mas Y kuné, cuanto toch? más nosotros que estamos de la que somos de la casa, Nos mester para tras di e kos aki mas tenemos que kuné. estar detrás de este evento. Mi di mi mester konta esaki pa boso por komprondé. Y yo decidí contarles esto para que puedan ver la mano de Dios I en mi ta todo kere esto. bosonan ku a tuma ticket mes tambe por wak ku Dios su man ta den e kos Y aki. ustedes que ya han tomado tickets pueden ver la mano de Dios en todo esto. Hendenan ku normalmente no ta tuma a yama tuma. Personas que normalmente no llaman para pedir tickets han llamado para tomar tickets. Otronan ku a pidi sinku a tuma dies. Los que normalmente toman 5 han A tomado bolbe 10. yama bèk. Y después llamaron otra vez. Mi ta bisa bo e kos aki ta gewoon algo inkreibel. Te digo que esto es algo increíble. E ta bai ta bon. Va a ser muy bueno. Ke men mi ta pidi boso. Les pido ahora, Tene den orashon. tengan todo este evento en oración. Vooral e parti Principalmente la parte di e almanan de las almas. ku nos Enerlisa a haya di Dios pa nos Como la kumpra hermana un ticket Ineris pa duna consiguió nan. de parte de Dios comprando un ticket como regalo para una persona, un alma. Anto tambe pa nos yama duna e nòmber pa Miranda kuminsá Y ora así di awor dar pa nan también ke ese tin. nombre privadamente a la hermana Miranda que está orando ya sobre esos nombres. Ruman, mas di shen alma lo bini na Cristo. Eso significa que Nos ta más de 100 deklará almas van a venir a esaki. Cristo. E ta aña di kosecha. Este es el año de cosecha. I esaki ta bai ta e kosecha grandi di aña Y aki. este va a ser la cosecha grande de este año. Amèn. Amén. Amèn. Amén. Aleluya. Aleluya. Mi kier sa mi tin kambia bosnan bateria. Bueno. Pasé ta bou. Gloria a Dios. Amèn. Sí. Bueno, nos ta kla pa bai over na e ofrenda. Estamos listos para pasar para la ofrenda. Tanten ku e ushers ta prepará, nos ta bai ora. Antes que los ujieres estén preparando, vamos a empezar a orar. Señor, nos ta gradisí Bo pa bo fieldat. Padre, te damos Bo gracias por tu fieldat den fieldad. tur kos. Por tu fieldad I en todo. foral den nos finansas. Y especialmente en nuestras Nos ta finanzas. gradisí Bo ku for di e glorioso Te rikesanan damos ku ta den gracias que Kristu. desde los gloriosos riquezas en Dor di nos Cristo obediensia na bo palabra. y por la obediencia a tu palabra, Nos por lòs e bendishonnan aki bèk den podemos nos bida. soltar estas Nos bendiciones. no en ke pa esta bo haña duele di nos. No queremos que tengas pena de No, nosotros, nos ke obedesé bo palabra. pero queremos obedecer tu palabra. I asina, Señor, mira Y así, Señor, ver bo man obra milagernan. tu mano obrar Mi ruman milagros. Jasmina a kompartí na komienso di e sirbishi. La herma- así como compartió la hermana eh, Yasmín en el comienzo E del forma servicio. ei nos ke mira bo provee pa nos. De esa forma queremos ver que tú pruebas Nos ke para gradisí bo, nosotros. Señor. Te queremos dar las gracias, Señor. Kada dador alegre, Cada dador alegre, kada kurason boluntoso cada corazón voluntoso pa obedesé bo para obedecer den bo mandato en tu pa mandato, ku dunamentu. para con el dar. Danki, Señor. Gracias, Señor. Oumentá Aumenta e makutu di kada hende la cesta de i cada lag'é asta persona basha over. y que hasta brote. I esun ku no tin provee simia, Para el que no tenga, dale pa semilla nan tambe por sembra. para que también puedan Den e sembrar. nòmber di Kristu Hesus. En el nombre de Cristo Danki, Jesús. Señor. Gracias, Señor. Amén. Amén. I amèn. Y amén. Boso por bin dilanti Pueden pasar i adelante presentá boso ofrenda. a presentar su ofrenda al Señor. Aleluya. Dios ta bon. Dios es bueno. Hopi bon mes. Muy bueno. Kuantu ta di akuerdo ku Dios ta bon? ¿Cuántos de ustedes están de acuerdo conmigo que Hopi Dios bon. es bueno? Muy bueno, muy Dun'é bueno. danki awe nochi. Dale gracias en esta Dun'é noche. danki awe nochi. Dale gracias en esta Laga noche. esei ta bo adorashon. Que eso Bo sea tu gratitut na adoración. dje. Tu Dice, gratitud "Danki, hacia Señor. Él. Dile gracias, Danki, Señor. Señor, pa tur kos. Gracias, Señor, por Danki pa bo todo. bondat. Gracias por tu Danki pa bondad. bo fieldat. Gracias por tu Danki pa fieldad. loke bo a hasi. Gracias por lo que Danki pa loke hiciste. bo ta bai sigui hasi. Gracias por lo que seguirás Danki, haciendo. Señor. Gracias, mi Nos ta duna bo Señor. alabansa. Te damos Nos ta duna bo alabanza. adorashon. Te damos Nos ta adoración. duna bo nos entrego. Te damos nuestro Nos ta entrego. presentá nos mes Nos dilanti bo. presentamos delante Ata de nos ti. akinan, mi Señor. Henos aquí, Señor. Risibí nos. Recíbanos, Señor. Yena nos lampi Llene ku zeta. nuestra, nuestra Llena lámpara nos con lampi aceite. ku zeta. Llena nuestra lámpara Ata con nos aceite. lampi akinan, Señor. He aquí nuestra lámpara. Yen'é ku zeta. Llénalo con aceite. Danki, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. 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 Danki, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Nos ta bai lesa for di Mateo 25, Vamos a leer de Mateo 25. versíkulo 1 te ku 13. Vamos a leer del versículo 1 hasta el versículo 13. Mi ta bai purba kaba na tempu. Voy a tratar de terminar a tiempo Tin revelashonnan ku nos tin ku haña for di e porshon di skritura. porque hay aki. revelaciones que debemos recibir de estas porciones de E escritura. palabra aki ta hopi importante pa e tempu aki ku Esta nos ta palabra es bibando muy aden. importante para este tiempo que, en la cual estamos viviendo. Mi ta bai lesa na papiamentu di 1 te ku 13. Voy a leer en papiamento de 1 hasta 13 Mi ke pidi esnan ku ta spañó lesa huntu ku mi na banda. y los que ¿Está hablan ok? español, por favor, léanlo del otro lado que yo no lo voy a leer en español, solo él lo va a leer en papiamento. Danki na Señor. Gracias al Señor. E ora ei, e reino di shelu, Hesus ta bisa, lo ta di kompará ku dies bírgen ku a kohe nan lampi i a sali bai pa kontra ku e brùidehòm. I sinku di nan tabata bobo i sinku tabata sabí. Pasobra e bobonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta. Ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko huntu ku nan lampi. Awor miéntras ku e brùidehòm tabata tarda pa bin, nan tur a kuminsá kabishá i a pega soño. Ma meianochi por a tende un gritu, Ata e brùidehòm! Sali bai kontr'é! E ora ei tur e bírgennan ei a lanta i a prepará nan lampi. I e bobonan a bisa e sabínan, Duna nos poko di boso zeta, pasobra nos lampinan ta bai paga. Ma e sabínan a kontestá bisando, Nò! No ta bai tin sufisiente pa nos i pa boso tambe. Mihó boso bai serka e bentedónan i kumpra pa boso mes. I miéntras ku nan a bai pa kumpra, e brùidehòm a yega, i esnan ku tabata prepará a drenta bai huntu kuné na e fiesta di kasamentu, i e porta a wòrdu dram será manera e porta einan. I mas despues e otro bírgennan tambe bini, bisando, Señor, Señor, habri pa nos! Ma el a kontestá i el a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, mi no konosé boso. 13. Sea alerta anto, bia mas mi ta bisa, sea alerta, pasobra boso no sa e dia ni e ora ku e Yu di hende ta bini. Amèn. Tata, laga e palabra aki toka nos. Padre, que esta palabra nos toque. Laga e spièrta nos. Que nos Laga e alineá nos. despierte, que nos alinee. Pa nos wak ariba bo. Para poder ver en ti. Den e tempu ku nos ta biba akinan. En el tiempo que estamos viviendo. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. I nos ta ora awe. Y oramos hoy. I e dianan dilanti nos. Y estos días por venir. Nos traha. Para que podamos Pa nos trabajar. lampi ta yená ku Para que zeta. nuestra lámpara esté lleno de Den e aceite. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amén y amén. Amén y amén. E meta di e mensahe aki. La meta de este mensaje. Den e tempu ku nos ta bibando akinan. En este tiempo que estamos viviendo. Kòrda ku nos a kabi sali di Covid. Recuerden que acabamos de salir del Covid. I ainda Dios ta sakudiendo kosnan. Y todavía Dios está sacudiendo las cosas. Ta sakudiendo sistema. Está sacudiendo sistema. Sakudiendo iglesia. Está sacudiendo las E ta iglesias. sakudiendo hende. Está sacudiendo las E ta personas. sakudiendo tur kos. Está sacudiendo todo. Den e tempu aki. En este tiempo. E propósito di e mensahe aki ta pa bisa boso permanece fiel. El propósito de este mensaje es para decirles que permanezcan Permanece fieles. fiel den dje. Permanezcan fieles I en él. permanece fiel na kaminda ku bo ta. Y permanezcan fiel en donde están. Keda alerta. Estén alertos. Mantené bo kurason puro. Mantengan sus corazones puros. Tene duru na e bèrdatnan di Señor. Agárrense firme a las verdades de Esaki no ta un Dios. tempu pa ta emoshonal ni sentimental. Esto no es un tiempo para estar ni emocional ni Esaki ta un sentimental. tempu pa biba for di bo konvikshon di e palabra. Esto es un tiempo en donde tenemos que vivir de nuestra convicción de la palabra. Kiko ta e konvikshonnan ku nos mester tin firme? Ke son las con condiciones que tenemos que tener Por ehèmpel, ku firmes? Dios ta bon. Por ejemplo, que Dios es bueno. Foral den bo krísis, Dios ta bon. Especialmente en tu crisis, Dios es bueno. Den bo alegria, Dios ta bon. En tu alegría, Dios es bueno. Den problema, Dios ta bon. En tu problema, también Dios Ku es sin bueno. plaka, Dios ta bon. Con o sin dinero, Dios es bueno. Bo tin kana den e konvikshon ei. Tienes que caminar en esa convicción. E no ta einan pa ta un sentimiento. No está ahí para que sea un sentimiento. Dios ta bon den tur momento. Dios es bueno en todo momento. I Dios ta pa mi. Y Dios está para mí. Dios no ta kontra mi. Está a mi lado, no está en contra de mí. Dios no ta gaña. Dios no miente. Dios ta pidi mi pa mi tin un karakter ku no ta sukumbí. Me pide que tenga un carácter que no es un carácter que está tambaleando. Amèn. Esakinan ta bèrdatnan fundamental bíbliko. Estos son verdades fundamentales bíblicas. I asina tin hopi mas. Y así hay mucho más. Den e temporada aki. En esta, en este, en esta E ta temporada. un temporada di warda. Es una temporada de Pero Señor esperar. a bisa warda, pero warda spiertu. Señor dice que esperemos, pero esperemos Warda despiertos. alerta. Que, estaremos, que estar- estemos alertos. Tanten ku kosnan ta sakudí. Mientras que las cosas se sacuden, E ta pidi pa su iglesia permanesé fiel. Él pide a su iglesia que permanezca fiel, No wòrdu sakudí. no ser, sin ser sacudidos. Amèn. Bo Amèn. ta aki. ¿Están aquí? Duna Dios chèns. Dale a Dios un chance en P'e tu hasi vida loke e tin ku hasi afó. para que Él pueda hacer lo que Él tenga Pero que laga hacer su iglesia keda firme allá den dje. afuera, pero que su iglesia se pare firme en Él. Ku otro palabra, Con otra palabra, resumiendo tur kos, resumiéndolo todo, yena bo lampi ku zeta. llene tu lámpara con aceite, Paso ora kiko ku ta pasa. porque cuando lo que sea pase, E ta bai pasa lihé. va a pasar rápido I e ta bai pasa sin ku bo spera. y va a pasar sin que lo esperemos. Nos ta aki? ¿Estamos aquí? Nos ta lantá? ¿Estamos despiertos? Amèn. Gloria na Dios. Duna un Amén. aplauso fuerte. Gloria a Dios, dale un aplauso fuerte. Mi ta bai papia rondó di yena bo lampi ku zeta. Voy a estar hablando alrededor de lo que significa llenar tu lámpara con aceite. Hopi kos pa bisa. Hay muchas cosas que decir, Pero segun Señor guia nos ta bai. pero conforme el Señor guíe, vamos. Ban papia di unshon. Vamos a hablar de la unción. Kiko ta unshon? ¿Qué es la unción? E ta un vibe? ¿Es un vibe? E ta ki kos e ta? Un vibe. Vibra. Como algo que sí, sí, te E sacude ta un ya. aura positivo. Es algo que está pasando ahora. Sí, es mas ora algo- bo ta ungí, esei, e hendenan ta purba, di, hòmber aki ta straño, hòmber aki, Porque cuando eres una persona ungida, lo que dice la persona, esta persona es rara, como que tiene una aura, no sé, positiva, no, no sé. ta aura, Esas son las no cosas ta que vibra dicen. positiva, no, No nada es de aura, no cosa es ahí. vibra no es vibra E ta positiva. unshon di Dios. Es la unción de Dios. Ban papia di unshon un ratu. Vamos a hablar de la unción. Esaki ta hendenan ku tin un bida profundo i riku den nan komunion ku Spiritu Santu. Estas son personas que tienen su comunión viva y rica con el Espíritu Santo. Yes. E unshon ta wòrdu atraí dor di e kosnan akinan. La unción es atraída por estas cosas. Ora bo hala serka di hendenan asina akinan. Cuando te acercas a personas como estas, Kiko e sensashon ta? ¿qué es la sensación? Un sensashon limpi. Es una sensación limpia. Un sensashon puro. Es una sensación pura. No tin engaño den nan. No hay engaño en ello. No tin mancha den nan. No hay mancha en ello. Tin santidat den nan. Hay santidad. Asina bo ta deskribí unshon. Así describes la unción. Nan tin un pas ku ta straño. Tienen una paz que surpasa entendimiento. Yes. Nan tin un goso genuino. Tienen un gozo genuino. I por ta nan ta meimei di un tormenta feros. Y quizás están en medio de una tormenta feroz. Nan ta poseé un konfiansa pero kayao, no? Poseen una confianza callao. Stabil. Estable. I nan no tin nesesidat di impreshoná niun hende. Amén. Y no tienen la necesidad de estar impresionando a nadie. Ami mes ketu bai ta en buska di esaki. Yo mismo estoy buscando, en busca de esto. Pero kiko e ta? ¿Qué es? E ta presensia di Dios. Es la presencia de Dios. E no ta un aura positivo. No es ninguna aura positiva. E no ta un vibra ni nada. No es ninguna vibra ni nada. Yunan di Dios mester stòp di kue palabranan dje afó anto pone riba Spiritu Santu. No, e ta e unshon. Amén. Los hijos de Dios deben de dejar de tomar palabras que oyen por ahí y Es una usarlo en las manifestación de cosas Dios, de su Dios. presencia. Es una unción, punto. Tin un sekreto den e kos aki? ¿Hay un secreto en esto? No. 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 Tin un bypass pa e kos aki? No. Hay un, un camino más corto Un para llegar a atajo eso? para No. llegar a Un hacer un atajo no. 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 No hay atajo. No. Kiko e ta? ¿Qué es? E ta simplemente Es simplemente bo a disidí que decidiste pa bai den un jornada ku Dios ku ta serio. para ir en una jornada con Dios que es seria. I bo ta konstruí tur dia un testimonio kuné. Y todos los días vas construyendo un testimonio con Él. Den e lugá sekreto. En el lugar secreto. Esei ta. Eso es. Nos ta atmirá e fruta di esaki. Admiramos el fruto de esto, E manifestashon di esaki. la manifestación de esto. Pero si bo bai wak kennan tur ta willing pa paga e preis pa yega na e fruta di esaki, masha poko mes. Si vas a ver quiénes están dispuestos a pagar el precio para llegar a este fruto, los puedes contar con menos de una mano. Kiko e unshon ta? ¿Qué es la unción? Den nos mover karismátiko. En nuestro mover Den nos carismático. mover pentekostal, si bo ke yam'é En asina. nuestro mover pentecostal, si lo quieres Hopi bia llamar nos ta así. bisa adorashon tabata asina ungí. Muchas veces decimos, la adoración fue ungido. Nos ta Wow. bisa sermon awe mainta tabata ungí. Decimos, el sermón estaba ungido. Pero loke nos ke men ta, Pero lo que queremos e decir tabata es poderoso. que era poderoso. El a impaktá mi. Me impactó. E tabata na tempu. Estaba a tiempo. Tur e kos ta unshon. Todo eso es la unción. E profeta Isaías El profeta Isaías a bisa di Hesus ku mester a bin, e Mesías. dijo de Jesús que tenía que venir el Mesías. Isaías 61, versíkulo 1. Isaías 61, 1. Laga nos lesa di e unshon akinan. Vamos a leer de esta unción. Isaías 61, versíkulo 1. Isaías 6, 1, 1. Aki ta bisa einan. Spiritu di Señor, Dios ta riba mi, pasobra Señor a ungi mi pa hasi e trabou aki. Dus, mi a wòrdu ungí. Ta bisa akinan di Hesus, mi a wòrdu ungí. Aquí habla de Jesús y dice, el Espíritu del Señor Omnipotente está sobre mí, por cuanto me, he- me ha ungido para anunciar buenas nuevas, hacer estas obras. Ok? E palabra ungí for di hebreo La palabra ungido de hebreo ta nifiká frega. significa frotar, E ta signifiká fèrf. significa pintar, E ta signifiká coat algu ku zeta. significa em, cubrir algo con aceite. Sí. Ya? I den Tèstamènt Bieu, Y en el Testamento Viejo, profetanan, profetas, saserdotenan, sacerdotes, reinan, reyes, ophetonan sagrado, objetos sagrados, tabata wòrdu ungí ku zeta. lo ungían con aceite. Kual tabata nifiká nan tabata wòrdu poní apart. Eso significaba que esas cosas o personas eran puestos aparte. Òf nan tabata wòrdu poderá divinamente pa un propósito spesial. O es- estaban siendo poderados, Empoderados. empoderados divinamente para algo especial. Ok, ban wak 1 Samuel 16, versíkulo 13. Vamos a ver primero de Samuel 6:13. 16, 13. 16:13. Esaki ta rei David. El rey David. E promé di Samuel 16, 13. Primero E de ora ei Samuel Samuel a 16:13. kohe e kachu di zeta i a ungié den presensia di su rumannan. I wak kiko ta skibí akinan. I e Spiritu di Dios a bin ku poder riba David for di e dia ei padilanti. Amén, aleluya. Samuel tomó el cuerno de aceite y ungió al joven en presencia de sus hermanos. Y mira, entonces el Espíritu del Señor vino con poder sobre David y desde ese día estuvo con él. Amèn. Jesucristo, Jesucristo, hopi hende ta kere ku Cristo ta su fam. muchas personas piensan que Cristo es su apellido. No. No, Cristo Cristo òf Crisma o Crisma òf esun ungí, o el ungido. esei ta nifiká. Eso es lo que significa. Hesus esun ungí. Jesús el ungido. E mester Jesús tabata Cristo. ungí. Él tenía Pa que el a ser hasi ungido loke el a hasi pa nos. para poder hacer lo que hizo por nosotros. Den e proseso ei el a establesé un òrdu hopi importante. En ese proceso estableció un orden muy importante. En Lucas 4, En Lucas 4, 18 pa 21, 18 a nos 21, mira algu akinan hopi importante. podemos ver algo muy importante. Lucas 4, 18 pa 21. Lucas 4, de 18 a 21. Lucas 4, 18 pa 21. No. Lucas 4, 18 pa 21. Ok, mi tin na ingles. Tin? Ok. Spiritu di Señor ta riba mi pasobra el a ungi mi pa prediká evangelio na e pobernan. El a manda mi pa proklamá libertat na e presonan i restorashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí. El Espíritu del Señor está sobre mí, por cuanto me ha ungido para anunciar buenas nuevas a los pobres. Me ha enviado a proclamar libertad a los cautivos y dar vista a los ciegos, a poner en libertad a los oprimidos. 9. 19. Pa proklamá aña agradabel di Señor. A, a pregonar el año del favor del Señor. I el a sera e buki, e buki di Isaías, Isaías 61. I a duna esaki bèk na e sirbidó i a sinta. I bista di tur hende den snoa tabata fihá ariba dje. Luego enrolló el libro, Isaías, el libro de Isaías, se lo devolvió al ayudante y se sentó. Todos los que estaban en la sinagoga lo, lo miraban detenidamente. I wak versíkulo 21. Y mira el 21. I el a kuminsá bisa nan, Awe, e Skritura aki, ku a wòrdu predesí, awe, loke a wòrdu predesí a keda kumplí boso dilanti. Amén. Y él Hopi comenzó importante. a hablarles. Hoy se cumple esta escritura en presencia de ustedes. Hoy se cumple. Dus komprondé ken Hesus ta. Pues entienda quién es Jesús. E ta e palabra. Es la palabra. E palabra ta konfirmá e palabra. La palabra confirmando la E palabra. palabra ta bisa loke boso ta wak akinan ta e palabra i e palabra ta konfirmá su mes. La palabra decía, lo que ven aquí es la palabra y la palabra se confirmaba a sí misma. Awe loke a wòrdu predesí di mi ta kumplí. Hoy, lo que ha sido E predecido de mí unshon se ta cumple. establesí. La unción está establecida. Dus den e òrdu di Tèstamènt Nobo, Pues en ese orden del Testamento algu Nuevo, nobo a kuminsá n'e momento el aki. año nuevo empezó en ese momento. Bo sa ta aki? Danki. Ken ta ¿Están komprendé ki mi aquí? ta papiando aki ¿Quién nan? entiende lo que estoy hablando? Awor Hesus Ahora, ainda ahora Jesús ta todavía nos ehèmpel di mas grandi pa sigui. es nuestro ejemplo más grande a seguir. Awor e ta duna un manifestashon di e unshon akinan. Ahora va a dar manifestación de esta unción aquí. Un ehèmpel di e unshon akinan. Un ejemplo de esta unción. Hechos 10, 38. Hechos 10:38. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Hechos 10, 38. Boso sa di Hesus di Nazaret, kon Dios a ungié ku Spiritu Santu i ku poder, i a wak kiko a pasa despues di e ungimentu aki, i kon el a bai rònt. Mi ta mi ta profetisá ku bo tambe lo bai rònt. Amén. Hasiendo bon, bo tambe lo hasi bon, i kurando tur ku tabata bou di poder di diabel, pasobra Dios tabata kuné, ku Dios usa bo meskos. Amén. Me refiero a Bou di Jesús de unshon. Nazaret. Cómo lo ungió Dios con el Espíritu Santo y con poder. Y cómo anduvo haciendo el bien. Profetizo que tú también vas a andar haciendo el bien. Y sanando a todos los que estaban oprimidos por el diablo. Que tú también vas a sanar los que están oprimidos por el diablo. Porque Dios estaba con él. Que Dios esté contigo. Ami no sa di boso. Yo no sé de Antes ustedes. ora e kos akinan tabata wòrdu prediká na nos komo hóbennan kristian. Antes, cuando estas cosas eran predicadas a nosotros como jóvenes cristianos. Mi ta sintá manera boso. Y donde yo estaba sentado ahí donde están Bo ta ustedes haña mi hoy, sintá ku lágrima. me, me conseguías ahí sentado con Puntrando, lágrimas, Señor, ki dia bo por usa mi asina? preguntándole a Dios, ¿cuándo Ki me puedes usar dia a mí bo así? ta habri e porta pa mi wòrdu usá ¿Cuándo asina? vas a abrir la puerta para usarme así? Si bo no tin esei den bo kurason, Si no tienes eso en tu corazón, difísil es difícil pa bo wòrdu usá. para que pueda ser usado. Ami i abo por tin esaki? Sí. Tú y yo podemos tener esto, claro que sí. Jesús a establesé. Porque Jesús lo El a estableció. duna un ehèmpel pa sigui. Dio el ejemplo a seguir. I e promé karta di Juan 2:20 ta bisa esaki. Y la primera carta de Juan 2.20 dice esto. E ta bisa algu hopi importante. Dice algo muy importante. Boso tin unshon di Esun Santu. Ken ta Esun Santu? Jesús. Todos I boso tur sa. Dice ahí, todos ustedes, en cambio, han recibido unción del santo. ¿Quién es el santo? Jesús. De manera que conocen la verdad. Ustedes Amén. todos lo saben. Na momento ku mi bin na Kristu, Pues en el momento que yo me convierto a Spiritu Cristo, Santu ta bin den mi el Espíritu Santo mora en mí i e ta hasi di mi y hace de mí su habitashon. su habitación. Dus awor, meskos ku antes den Tèstamènt Bieu kon nan tabata wòrdu poní apart Pues- pa un uso spesífiko sobrenaturalmente, Pues igual que antes en el Viejo Testamento, cogían las personas y las, los objetos y lo ungían y lo ponían separados ahí para algo especial, awor mi tambe, ta meskos. ahora conmigo también igual. 1 Korintionan 6, 19. Primera de Corintios 6, 19. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Boso no sa ku boso kurpa ta e lugá kaminda e unshon ta biba? Kende ta den boso, kende boso tin di Dios i ku boso no ta pertenesé na boso mes? Amén. ¿Acaso no saben que su cuerpo es el templo del Espíritu Santo, quien está en ustedes y al que han recibido de parte de Dios? Ustedes no son sus propios dueños. Gloria na Dios. Ora e bèrdatnan aki ta yega na nos. Cuando estas verdades llegan a nosotros. Tin ku habri bo mes pa risibí nan. Tenemos que abrirnos para recibirlos. Wak akinan den Hechos unu ocho. Mira aki en Hechos uno ocho. Wak e unshon akinan. Mira la unción aquí. Boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bin riba boso. Pakiko? Pa boso testifiká tur kaminda. Pero cuando venga el Espíritu Santo sobre ustedes, recibirán poder y serán mis testigos, o sea, para que testifiquen Ya, en dus, todas partes. Mi ta ungí pa e kosnan aki. Soy ungido para estas cosas. Wak akinan den dos Korintionan sinku, diesocho pa ku binti. Mira en segunda de Corintios 5, 18 a 20. Si bo no tin nada, esaki ta e base pa ki bo tin e unshon einan den bo. Si no tienes nada, esto es la base por la cual tienes al Espíritu Santo en ti, Tur e la unción. kosnan aki ta bin di Dios, kende a rekonsiliá nos ku su mes dor di Cristo i a duna nos e ministerio di rekonsiliashon. Todo esto proviene de Dios, quien por medio de Cristo nos reconcilió consigo mismo y nos dio el ministerio de la reconciliación. Esta, ku Dios den Cristo tabata rekonsiliando e mundu ku su mes, sin tuma nan pikánan na kuenta, i el a enkargá ken? Danki pa boso entusiasmo. Gloria na Dios, mi ta profundamente toká. El a enkargá nos ku e palabra di rekonsiliashon aki. Esto es que en Cristo Dios estaba reconciliando al mundo consigo mismo, no tomándole en cuenta sus pecados y encargándonos a quién? A nosotros el mensaje de la reconciliación. Esaki ta nos responsabilidat. Esto es nuestra responsabilidad. Esaki no ta un rekomendashon. Esto no es una Esaki no ta un recomendación. sugerensia. Esto no es una sugerencia Mas cuando ku puedan. responsabilidat, esaki ta un yamado. Más que una responsabilidad, esto es un llamado que tenemos. Kiko nos ta hasiendo ku esaki? ¿Qué estamos haciendo con esto? Bo ta yen di unshon. Estás lleno de unción. Pero si bo no ta us'é, Pero si no lo usas, pakiko bo tin'é? ¿por qué lo tienes? Versíkulo 20. Versículo 20. Wow. P'esei nos ta embahadornan pa Cristo. Komo si fuera Dios tabata spièrta dor di nos, nos ta roga boso den e nòmber di Cristo sea rekonsiliá ku Dios. Dios, Dios usa bo pa yama esnan afó pa bin na dje. Así Aleluya! que somos embajadores de Cristo, como si Dios los exhortara a ustedes por medio de nosotros. En nombre de Cristo les rogamos que se reconcilien con Dios. Dios mi ta ungí pa básicamente Pues soy esaki. ungido para básicamente esto. Pero claramente tin hendenan ku ta ungí na un otro nivel. Claramente hay personas también ungidas en otro nivel, Billy Graham. como Billy Graham, Reinhard Bonnke, Reinhard Bonnke, D.L. Moody, D.L. Moody, Oral Roberts, Oral Roberts, Kathryn Kuhlman. Kathryn Kuhlman. I abo lo tin bo lista tambe. Y tú también tendrás tu lista. Aki ta mi lista. Esto es mi lista. Kiko tabata hasi nan diferente. ¿Qué hacían a estas personas diferentes? Gewoonweg nan boluntat Simplemente su voluntad pa krea espasio para crear espacio pa e zeta di Spiritu Santu biba den nan. para que el aceite del Espíritu Santo more en ellos. Esei ta mi konklushon Esto es mi Di nan conclusión de ellos kompará ku mi. en comparación Di conmigo. nan kompará ku nos. En comparación de ellos con nosotros. Nan boluntat Su voluntad pa krea kapasidat, para crear capacidad, pa krea espasio, para crear espacio, pa e zeta di Spiritu para Santu que el aceite del Espíritu Santo por ta den nan bida. pueda estar en su vida. Ku otro palabra, hala pa e pasa. Con otra palabra, movernos Kita pa para e que Él llena. entre. Quitarnos para que Esa Él ya está. entre y llene. No tin otro manera No pa hay splika otra kos aki. forma de decir esto. Dus, e Pues, pregunta ta, la pregunta te es, na kua grado ¿en qué grado nos ta prepará estamos preparados pa entregá, para entregar, pa sakrifiká? para sacrificar? Pa Ouch. wòrdu poní un banda pa e uso di Dios. Para ser puesto a un lado, no para nosotros, pero para el uso de Dios. Semper mi ta bisa, Mi tin dos dia di kombertimentu. Siempre digo, tengo dos días de convertirme. E dia ku mi a entregá na Kristu El día que me entregué a Cristo i den e trayektoria, y en la trayectoria, Señor di ku mi dami bo derecho di bida. el Señor me dijo, dame tu derecho de vida. Mi di, pero m'a duna bo tur kos. Yo dije, pero te di todo. E di, no, mi, bo falta bo tempu. Dijo, no, Bo falta bo desishon. te falta tu tiempo Bo para falta darme bo y tu soño. decisión y tu sueño. Bo falta Te falta bo deseonan. tus deseos. Mi tatin'é komo Salbador, Yo lo tenía como Salvador, pero tabata falta p'e ta Señor. pero me faltaba que fuese mi Señor. M'a bira un ratu pensa. Y me paré a pensar Kon bisa boso kon e ta. y les digo la cosa como es. Komprondé e profundidat di e pregunta. Ahí yo entendí la profundidad de la pregunta M'a de bisa, Dios. Mi no por drumi ora mi ke ni lanta ora mi ke mas. Por eso ya no puedo dormir cuando yo quiera y no puedo Mi no por levantarme cuando yo drenta mi quiera. outo bai unda mi ke i hasi ke mi ke No mas. puedo entrar mi carro, ir a hacer lo que quiera cuando quiera tampoco. Señor tabata yamando mi. Porque el Señor me estaba llamando. Mi di, Señor, ata mi derecho di bida. Dije, Señor, aquí está mi derecho de vida. I mi ta bisa bo un kos. Y te digo algo. Hopi bia un luna ta pasa. Muchas veces pasa un Este mes ku ta aki no ta drumi mas ku sinku ora pa dia. que esun ku ta akinan no ta drumi mas que cinco horas. I tin problema? No. ¿Tengo problema? Con gusto. No, lo hago con gusto. Con gusto. Con gusto. So nos no por kalkulá kiko el a pasa pa muri pa nos na Amén. krus di Kalvario. Amén. Porque mi- nosotros ¿quién no me debe podemos reclamar base? calcular lo que Él me debe pasó zundra base? para morir por nosotros en la cruz del Calvario. ¿Por qué voy a yo murmurar o, o- o- o ponerme bravo para, para tener que hacer eso para Él? ¿Cómo? Romanonan 2, 11. Wak otro Romanos prinsipio ku ta 2, profundo. 11. Otro prof- profundo Romanonan 2, principio. 11. Dios no tin distinshon di persona, no tin distinshon di persona serka Dios. Ku otro palabra, e no tin favorito. Tur hende ta mes Porque kos p'e. con Dios no hay favoritos o favoritismo. Ya? Ku otro palabra, ami abo Con otra palabra, tú y yo por tin e mesun unshon ku Billy Graham. podemos tener la misma unción que Billy Graham, Oral Roberts. Kathryn Kuhlman. que con Oral Roberts, Kathryn Kuhlman y M'a m'a bisa e palabra aki, nos por. dije esta palabra, podemos. Bo sa kiko esei ke men? ¿Sabe qué significa Mi eso? tin e choice. Que yo tengo la escogencia Mi tin e choice. de si va a ser o no va a Si ser. mi ke, mi por hañ'é. Si yo quiero, lo puedo tener. E pregunta ta. La pregunta es, Kuantu ¿cuánto mi ta willing estoy pa dispuesto habri mi bida pa Spiritu Santu? a abrir mi vida para que el Espíritu Santo dirija? Nos ta kue Spiritu Santu i pon'é aki, pon'é aya. Porque nosotros tomamos el Espíritu Santo y lo ponemos aquí, lo ponemos allá. No, e no mester ta asina. No, no tiene que ser así. Bo tin ku puntr'é. Tú tienes que Kiko bo preguntarle, ke? ¿qué quieres? At'ami aki. Heme aquí, Tum'é. tómalo. Kuantu di nos ta willing ¿Cuántos de nosotros estamos dispuestos pa give up para entregar whatever lo que sea pa krea espasio p'e? para crear espacio para Tin Él? di nos ta yen, asina yen di nos mes. Algunos no de tin espasio pa nosotros Spiritu Santu. estamos tan, pero tan llenos de nosotros mismos que no hay ni siquiera un rinconcito para el Espíritu Santo. Kuantu mi ta willing pa someté i ¿Cuánto entregá Estoy mi mes dispuesto berdaderamente na a Hesus? someter y entregarme realmente a Cristo ¿Cuánto? Jesús. ¿Cuánto? Por ehèmpel, Kathryn Kuhlman. Por ejemplo, Kathryn Kuhlman. Bo haña chèns lesa tur su bukinan. Cuando consigas un chance, lea todos sus libros. El a bisa esaki. Dijo esto. Tur loke Spiritu di Dios mester, Todo lo que el Espíritu de Dios necesita ta un hende ku ke muri. es una persona que se quiere morir. I dia mi a muri, Y cuando yo me morí, el a bin aden. Él entró. Na e momento ei, En ese momento, m'a rindi tur kos na dje. yo rendí todo ante sus pies. Tur kos ku tabata di mi, Todo lo que era mío a bira di dje. se convirtió en de Él. E ora ei pa promé bia, Y entonces, por primera vez, m'a realisá he realizado e nifikashon di tin poder. la significación de tener poder. Esnan ku no konosé Kathryn Kuhlman. Los que no conocen a Kathryn Kuhlman, Ora e bai subi pa prediká. cuando subía para predicar, Hopi bia e ta pasa di eh, kushina patras, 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 pa e por yega na e esenario, na parti patras. muchas veces pasaba por detrás de la cocina, siempre por detrás para llegar en el escenario Sin hacia adoración. la parte de atrás, sin adoración, Sin orashon. sin oración, Djis kanando atras. simplemente caminando allá atrás. E hendenan den kushina dal abou. La gente en la cocina Dor se di caía unshon ku ta riba su por bida. medio de la unción que estaba sobre su Hendenan vida. ta wòrdu toká. Las personas eh, eh, Pero hendenan den kushina no a bini eran pa tocadas. evento. Y las personas en la cocina ni siquiera vinieron por ese evento. Evento a yega na nan. El evento llegó a ellos. Dor di e unshon riba e muhé aki. Por medio de la unción que estaba sobre esta mujer. Bo wak aki nan kiko e ta tuma? ¿Viste aquí lo que toma? E ta tuma boluntat di nos parti. Toma voluntad de nuestra Pa parte. krea kapasidat. Para crear Pa capacidad. krea espasio. Para crear Pa e espacio. zeta di e Spiritu Santu Para que el aceite del Espíritu Santo yena nos. nos llene. Amén. That's what it is. Eso es lo que es. Awor nos ta bai papia di e palabra djawe nochi mes. Ahora vamos a hablar de la palabra de esta noche. E bruid di Cristo. El novio de Cristo. Aki den temponan La final. novia de Cristo, perdón. Mateo 24 i 25 Mateo 24, ta 25. kapítulonan Es cap- son ta capítulos mustra nos e señalnan ku mester tuma lugá den e tempunan final. Nos muestra los señales que tienen que tomar lugar en E el tiempo dolornan di final. parto ku mester bini den e Los tempunan dolores de final. parto que tienen que Promé ku venir en Hesus los bini. tiempos finales antes de que Cristo venga. Tur e señalnan ku ta skibí den Todos Mateo los 24, señales que están 25. escritos en Mateo 24, Tap, 25. mi tin breaking news pa boso. Tap, tengo un Tur breaking news ta para ustedes. aktivá. Todos se Tur ta activaron tumando ya. lugá. Todos están Ku otro pasando palabra, ya. nos ta Con mas otra serka di su palabra, benida ku nunka. Estamos más cerca de su venida que nunca. I foral awo. Y especialmente ahora. Dilanti wowo di tur hende. Que delante de los ojos de todo el mundo. Inkrédulo i krédulo. Incrédulo y crédulo. Dios a sakudí Dios tur sacudió kos. a todos. Dios y a mes tabata todas las evangelisando cosas. e mundu. Dios mismo estaba evangelizando el mundo. Bo sa para ketu riba e temporada di COVID? ¿Han visto la temporada de COVID? Bo sa kiko men ku e persona di mas poderoso ku tin no por a ni kumpra ni bende? ¿Te imaginas que la persona de más poderosa no, puedo, no pudo ni comprar ni vender? I e ta tin tur kos? Y tenía todo. Dios a para tur kos Dios usando un virus ku bo mester un microscope ahí. Paró todo usando un virus que necesitas un, un, microscopio para verlo. ¿Ustedes paran a pensar en estas cosas? Kon nos ta kreando kapasidat komo Komo? su bruid? ¿Cómo estamos ¿Cómo? creando capacidad como su novia? ¿Cómo? Boso ta aki? ¿Están aquí? Mateo 25, versíkulo 1 te ku 5. Ban lesa Mateo atrobe. 25, versículo 1 a 5, vamos a leer Nos una ta vez bai más. den e profundidad di kos. Ahora vamos a entrar en la profundidad de Dios esto. yuda mi kaba na tempu. Que Dios me ayude a terminar en E a ora tiempo. e reino di shelu lo ta kompará ku dies virgen ku a kohe nan lampi i a sali bai kontra ku e bruidegom. El, el reino de los cielos será entonces como diez jóvenes solteras que tomaron sus lámparas y salieron a recibir el novio, al novio. Dos, bante sinku. Sinku di nan tabata bobo, Sinku sinku de tabata ellas- sabí. Cinco de ellas eran insensatas y cinco prudentes. Pasobra e bobonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta. Las insensatas llevaron sus lámparas, pero no se abastecieron de aceite. Ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko, huntu ku nan lampi. En cambio, las prudentes llevaron vasijas de aceite junto con sus lámparas. Awor, miéntras ku e bruidegom tabata tarda pa bin, nan tur, nan tur, bobo i sabí, a kuminsá kabishá i nan a pega soño. Y como el novio tardaba en llegar, a todos les dio sueño y se durmieron. Ok, awor ban papia di unda tur e kos aki a sali. Ahora vamos a hablar de dónde salió todo esto. E matrimonionan hudiu di e tempu ayá. Los matrimonios judíos en esos tiempos, Ora un pareha cuando haña una otro, pareja se encontraba, ta tin un temporada di kompromiso ta tuma lugá promé ku e matrimonio mes. Había una temporada de compromiso que tomaba lugar antes del matrimonio. E tempu ayá tabata e mayornan tabata regla e kos aki. Y en ese tiempo eran los padres que arreglaban las bodas. Anto e novio tabata paga un preis Y el novio pa pagaba e novia. un precio para la novia. E tabata pone un down payment. Ponía como un Claro. a, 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 a dote, sí. Sí? Kiko esei ta hasi? E ta hasi e kompromiso bira legal. Eso hacía que el compromiso No ta se cumpra la e hende, tabata e legalizaba. compromiso tabata legalis'é. Legalizaba el compromiso con eso. Dus, nan Pues, tabata den e tempu di warda ei, nan tabata warda pa e matrimonio mes yega. Pues en ese tiempo de espera esperaban a llegar a su Awor kiko e matrimonio. novio ta hasi? E ta bai su kas bèk. Ahora el novio regresa a su casa Pa prepará pa e matrimonio. para preparar para el matrimonio. Esei ta inkluí Eso incluye ku e ta bai traha riba un kamber que iba a trabajar. Riba Hacer- propiedat di su famia. Hacer un cuarto en la propiedad de su familia. I mas o ménos despues di un aña, Y después de un año más o menos, e novio ta bin bèk, el novio regresa pa bin buska su novia, para buscar a su novia, pa hib'é kas. para llevarlo a casa. I den e lo hib'é kas den un proseshon, Y eso era en un kual tabata procesión kompañá ku e bruidmeisjesnan. que se acompañaba con las novias, Ya? con las, no, bruidmeisjes, las doncellas, las damas. Ya. Las Dus doncellas. den e lus di e kustumber aki, Pues en la luz de esta costumbre, e iglesia ta wòrdu identifiká komo e bruid di Kristu. la iglesia es identificada como la novia de Cristo. Den 1 Pedro 1 19 nos a wòrdu kumprá dor di su sanger presioso. En primera de Pedro, primero 19, fuimos comprados con su sangre Ma ku preciosa. sanger presioso, komo di un lamchi sin defekto i sin mancha, e sanger di Kristu. Esaki el a usa pa paga pa nos. Sino con la preciosa sangre de Cristo como de un Aleluya. cordero sin mancha y sin defecto. Nos ketu bai ta den temporada di kompromiso. Nosotros todavía estamos en la temporada de compromiso. Paso Hesus a bai pa ta serka Tata. Porque Jesús pagó el precio Y él y va fue a a estar con preparar su un padre, lugar para nos. a preparar un lugar para nosotros. Juan 14, 2 y 3. Juan 14, 2 y 13. Van ina rápidamente. Den Vamos a- kas di mi rápidamente. tata tin hopi lugá di biba. Eh. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, Hesus ta bisa. Pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. Aleluya. En el hogar de mi padre hay muchas viviendas. Si no fuera así, ya se lo habría dicho a ustedes. Tres. Voy a prepararles un lugar. Tres. Danke pa mi lugá, Señor. I ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, paso pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Y si me Aleluya. voy y se lo preparo, vendré para llevarlos conmigo. Aleluya. Dus Así un día, ustedes estarán donde yo Un hora, esté. un dia, un ora. Pues en un día, en Ku una nos no hora, sa. que nosotros no E lo sabemos, bin bèk. Él vendrá, I lo hiba nos kas. regresará y nos llevará El a a paga casa. tur kos kaba. Ya pagó todo. Nos ta novianan legal. Somos Aleluya. novios Nos ta legales. den un kompromiso kuné. Ya tenemos un compromiso con Él. I ya e fiesta aki ta prepará. Y ya esta fiesta está Revelashon preparada. 19, 7. Revelación 19. No, Ban wak kon e Apocalipsis palabra di Dios ta 19, yama e fiesta 17. aki. Vamos a ver cómo Dios llamó esta E fiesta. palabra ta yama e fiesta. Laga nos regosihá i ta kontentu i dun'é gloria pasobra e matrimonio di e Lamchi a yega i su bruid a prepará su Amén. mesa. Alegrémonos y regocijémonos y démosles gloria. Ya ha llegado el día de las bodas del Cordero. Su novia se ha preparado. Den e parábola aki Hesus no ta no ta papia di un novia, pero e ta papia mas di virgennan. En esta parábola él no habla de novia, Of pero habla más de, bruidmeisjesnan. de vírgenes o, o doncellas, ¿se dice? Sí. Doncellas. Pero e ta representá e iglesia. Pero representa la iglesia. Nan ta representá e iglesia. Ellas representan la iglesia. E virgennan òf e bruidmeisjesnan. Eh, estas no, em, eh, doncellas o, o vírgenes, ¿cómo se Entonces, llaman? e versíkulo 1 te ku 5 di Mateo 25. Pues el, versi- el versículo 1 a 5 del Mate, de Mateo 25. eso. Tin vários kos ku ta igual, pero tin un diferensia. Hay muchas cosas que son iguales, pero hay una diferencia. Tur ta konektá na e, e bruidegom. Todos se conectan al novio. Nan tur tin un lampi. Todos tienen una lámpara. Nan tur ta wardando riba e bruidegom. Todos están esperando el novio. Asta nan tur a pega soño. Hasta todos se durmieron. Pero tin un diferensia. Pero hay una diferencia. Kiko ta e diferensia? ¿Qué es la diferencia? Hesus ta bisa. Jesús dice, Sinku ta sabí, cinco eran sabios sinku tabata bobo. y cinco eran bobos. Kiko a hasi esnan sabí sabí? ¿Qué hizo que los que son sabios fuesen sabios? Nan doktorado, Sus doctorados, nan akademia, sus academias, nan konosementu di palabra, su conocimiento de la palabra, nan pañanan, sus ropas, nan outo, sus carros, nan plaka, su dinero, nan título, sus nan títulos, posishon, sus posición, nada di e kos. nada de eso. Lesa versíkulo 3 i 4 koutelosamente. Lea el versículo 3 y 4 Mateo cautelosamente, 25. Mateo 25. Pasobra e bobonan a hiba nan lampi. Ma nan no a hiba zeta. Las Water. insensatas llevaron sus lámparas, pero no se abastecieron de aceite. Kuater. Cuatro. Ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko huntu ku nan lampi. Ujú. En cambio, las prudentes llevaron vasijas de aceite junto con sus lámparas. Pues apesar ku nan tatin mayoria dje kosnan meskos, asta pega soño, Pues a pesar de que tenían casi todas las cosas iguales, hasta se esnan durmieron, sabí tatin zeta èkstra. los prudentes tenían extra aceite, la extra milla, las extras cosas. Den nan tempu di warda, En sus tiempos de espera, intenshonalmente, intencionalmente, nan a krea espasio, crearon espacio, nan a habri espasio abrieron, ensancharon pa mas zeta. Aleluya. para más aceite. Aleluya. P'esei nan tabata kla Por eso estaban pa listos ora e novio para yega. cuando ese novio llegase. Pero e bobonan Pero los insensatas no a prepará no se prepararon. i nan entrada pa e reino a wòrdu Y nengá. su entrada para el reino fue eliminado Pa falta di zeta, por falta de aceite, no pa falta di akademia, no por falta de academia paña, o ropa Auto. o carro. Hopi dje kosnan ku mi ta menshoná ta kosnan ku tin nos distraí awe. Muchas de Facebook, esas Instagram. cosas que estoy mencionando son cosas que nos tienen distraídos, incluyendo el Instagram y el todo del Facebook y todo. Skucha bon. Escúchenme bien. Promé ku e gritu di meianochi, Antes que el grito de la medianoche, tur tabata mustra meskos. todos parecían hacer igual. Tur tabata mustra manera esnan sabí. Todos parecían que eran sabios Asta den nan kabishá. hasta en su dormir. Pero den e tempu di krísis, Pero en tiempo de crisis, esaki ta profétiko pa e tempu djawo, y esto es profético para este tiempo en den que e vivimos, momento di gritu, en el momento de ese grito, den e momento di sakudí, en ese momento de la sacudida, e sakudí a eksponé nan falta di ta prepará i nan falta di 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 ese sacudir ya, di ta mostró alerto. su falta de estar preparados y de estar alertos. Boso a komprondé? ¿Entienden? Mateo 25 ta papia di algu ku tin pa bin ainda. Mateo 25 habla de algo que todavía ha de venir, Pero e ta papia di e tempu aki tambe. pero también habla de este tiempo. Kuantu hende ta bin iglesia aki promé ku Covid a dal? ¿Cuántas Boshi. personas Sa tin venían a tres esta servicio. iglesia antes de que empezó el Kuantu COVID? hende ta biniendo Teníamos awor tres aki nana servicios. despues di Ahora, COVID? ¿Cuántas personas siguen viniendo después del I esaki COVID? ta mundial. Y esto es mundial. Nos ainda ta yamando hendenan ku ta na kas. Ku no Todavía por nan estamos kaminda bèk pa llamando a iglesia. las personas que están en casa, tomando la siesta todavía. Den un tempu manera esaki. En un tiempo como No ta este, tempu pa bo hasi manera que no sabínan. es tiempo para ser como esos insensatos, No, los sensatos, los más bien. los sabios. Los sabios. Es Bo sa, tiempo bo sa, para hacer como ellos. Sí, pasobra, nan tur ta meskos, nan tur ta parse, asta kabishá meskos, promé ku e benida. Sí, porque todos antes de la venida hacían igual y eran parecían ser iguales, Pero tabatin un diferensia. pero había una diferencia. Sinku ta sabí. Cinco eran Sinku sabios. a traha pa e zeta. Cinco trabajaron para el Sinku aceite. no tabata sabí. Y cinco Pa era falta di zeta. imprudente y faltaba el aceite. Ku otro palabra, Con otra palabra, e zeta tabatin un kosto. ese aceite tenía un costo. Boso t'ei. ¿Están ahí? Beibel no ta bisa, pero nos por bisa yen kos si tòg kiko por a pasa ku esnan bobo. La Biblia nos dice, pero nosotros podemos decir muchas cosas para decir qué pasó con esos que eran insensatos. Por ta nan tabata distraí dor di otro kosnan. Quizás estaban distraídos por otras cosas. Por ta nan a pone prioridat ariba otro kosnan. Quizás pusieron su prioridad en otra cosa. Por ta nan a keda posponé pa bai kumpra e zeta èkstra Quizás aki. Ah, mañan, pospusieron para ir a mañan, comprar ese aceite. mañan, Mañana lo mañan. hago, mañana lo hago, mañana lo hago. Por ta nan a kansa di warda i nan a baha nan guardia. Quizás cansaron de esperar y bajaron la guardia. I por ta nan a pensa, Y quizás pensaron, kaminda un kome, dos por kome. donde uno come, dos pueden comer. Mi ta kue un tiki zeta di esnan, kual si ta pará skibí. Cojo un So, poquito nan de puntra aceite e otro, del nan, otro. nan nos un tiki di boso Porque, zeta. porque le pidieron, dame un poquito de tu aceite. Nos t'ei. Va y busca di bo mes. Nos no sa paso Beibel no ta bisa. No sabemos porque la Biblia no dice. Esnan sabí tambe tabata kansá. Los sabios también estaban cansados. Pero nan. Los prudentes. Nan a rekonosé tempunan ku nan ta biba den. Pero reconocieron los tiempos en los cuales estaban viviendo. I nan a pone prioridat. Y pusieron prioridad. Pa krea kapasidat. A crear pa mas capacidad zeta. para su aceite. Skucha mi bon. Escúchenme bien. Un lampi sin zeta. Una lámpara sin aceite. E ta keda sendí, despues ta puf, e ta paga. Va a estar prendido, prendido, prendido y luego pa, se apagó. Papiando, Suas. papiando di lampi. Hablando de lámpara. Y su zeta. Y su aceite. Wak Revelacion un diesdos. Mira Revelacion uno doce. Gloria na Dios. Revelacion un diesdos. Revelacion uno doce. Y mi a bira pa mira e bos cu tabata papia cu mi. Y ora mi a bira, mi a mira shete candela di oro. Me volví para ver de quién era la voz que me hablaba, y al volverme y vi siete candelabrios de oro. Ok, e iglesia ta wòrdu simbolisá komo e kandelar di shete aki. La iglesia es simbolizada como este candelario, Skucha esaki candelabros hopi bon. de siete. Ora bo wak e kandelar aki, mi ta ta buska un, mi ta ta lat, mi no por pone, pero bosan sa kimikamente ke kandelar di shete. Ustedes saben lo que estoy hablando, verdad? Del candelario, el candelabrio de Ku ta de siete. representá e iglesia Que den su representa totalidat. la iglesia en su totalidad. Ora bo wak eksternamente, e ta Cuando un lo piesa bunita, Cuando lo ves impresionante. externamente, es bonito, impresionante. Esei ta eksternamente e forma ku e iglesia ta mustra. Eso es externamente como se ve la Nos iglesia. pa henter iglesia universal, Pues toda la iglesia universal. Esaki ta nos abilidatnan, Estos son nos nuestras donnan, habilidades, edificionan, nuestros fasilidatnan, edificios, kon grandi facilidades, nos kongregashon ta, cuán grandes son nuestras kon bon e sonido di worship team ta, congregaciones, cómo su, nos cómo karisma, bueno suena nos reputashon, el worship kon team, nos ta carisma, prediká, kon nos ta reputación, sali riba social media. cómo predicamos, cómo salimos en E social kosnan media. aki En ku ta eksterno todas estas ta cosas atrae hende. que son externas atraen a las personas, Foral ora ta sendí. especialmente cuando está prendido. E ta bria, Porque brilla, e ta tangible es i tangible e ta hopi impreshonante. y es muy impresionante. E kandela aki ta grandi, no? Y este Ta candelabro mas es alto ku grande. altura di un hende normal. Es más alto, más grande que una persona normal. Pero skucha bon. Pero escucha bien. E zeta El aceite n'e otro banda al otro lado no ta dje atractivo esei. no es tan atractivo. Pa bo trae zeta aki p'e kandela akinan. Para hacer este aceite para este candelabro. E ta rekerí pa bo primi e fruta di oliva ei ora e ta hecho. Primi e te ora zeta sali. Requiere para Sí. oprimir ese fruto de olivo hasta que salga su aceite. Bou di e preshon intenso ei. Bajo esa presión Nan intensa. tabata primi e fruta aki te ora. Lo oprimían hasta Kachi kachi que, di zeta sali. hasta que el Nan aceite ki prediká salga. koi poko tempu pasá. Lo prediqué a un tiempo atrás. E koki no ta atractivo at all. Esta cosa no es atractivo. Bo pone koki riba Facebook, bo no ta haña un hende live. Si lo pones en Facebook no vas a conseguir nadie live. Y un hende Nadie no ta bisa, ey, no dice, bin wak mi pochi zeta aki. oye, ven a ver mi, Bajeta tu mi fisco, aceite. so tu zeta. Y Y un hende no ta hasi koi. Está todo pegajoso, grasoso. Pero bo ta bisa, bin wak mi candela di shete, si, esei si, to. Pero vas a decir, ven a ver mi candelabro Wak con de shiny siete. eta, wak con, Mira wak cuán con grandi bonito eta, esei si. brilla. Mira cuán grande es. Eso sí. Pero e zeta, Pero el aceite, su propósito, su ta propósito clave. es clave. E parti paden di e candela, O sea, la parte e adentro del zeta ta candelabro. flui Ahí fluye el aceite pa keda tene e luz di e candela para sendí. mantener la luz del candelabro prendido. Ya? Dus e ta trese luz y calor. Cu otro palabra, Pues trae luz y calor con otra sin e palabra. zeta aki, Sin este e aceite, candela aki, este candelabro cu ta representa iglesia, que representa la iglesia, ta djis es solamente un asunto bunita, un adorno. un adorno bonito, Atractivo, atractivo, pero escucha e palabra aki bon. pero escucha esta palabra bien. Inútil. Inútil. Wow. Awe nochi. En esta noche. Laga nos ta e iglesia ku Jesucristo a diseñá. Vamos a ser la iglesia que Jesucristo No diseñó. solamente ta percurá pa e externo, No, que no solamente pre, Se preocupa para lo externo, Pero vooral ta cuida lo interno. pero Ku ta e especialmente para zeta cuidar lo fluyendo interno, continuamente que es ese na e aceite fluyendo puntanan ku ta continuamente duna lus. a las puntas que necesitan dar luz. Ken ta akinan? ¿Quién está Esei aquí? ta Spiritu Santu di Dios. Es el Espíritu Santo de Den Dios. i dor di nos. En y a Na través de final di nosotros. dia, nos ta iglesia. Al final del día, nosotros somos la Pues iglesia. laga nos manifestá kandela. Pues que podamos Luz, manifestar vida, fuego, luz, gloria, vida, gloria, poder, poder, unshon. unción. Amèn. Amén. Aleluya. Duna Dios. Aleluya, dale a Dios la gloria. I ta bolbe asentuá. Otra vez E voy a acentuar. vírgennan sabí Esas a vírgenes tuma un prudentes desishon serio. tomaron una decisión seria Den nan kansansio i den nan wardamentu. en su cansancio en- y en su espera Pa zòrg pa tin èkstra zeta. para ver que haya extra aceite. Nan a paga e preis Pagaron el precio pa e zeta èkstra aki. para esa, ese aceite extra. Nan a hasiele den un forma intenshonal. Tende, nos tin ku krea espasio pa e zeta èkstra aki. Lo hicieron en una forma intencional y dijeron, tenemos que crear espacio para este Kara aceite. halá i en soño. Por ta kabishando, bisando, nos tin ku bai Quizás buska e hasta zeta èkstra aki. durmiendo dijeron, pero tenemos que buscar el aceite extra. Nos anda aki? Concluyendo. Cerrando, Yun hende nadie no por duna bo nan zeta. no puede darte su aceite. Yena bo propio lampi ku zeta. Llena tu propia lámpara con aceite. Skucha mi bon. Escúcheme Bo por bien. kore tras di tur profeta. Puedes correr detrás de todo Bo por profeta. bai tur sorti konferensia. Puedes ir a toda Bo conferencia. por paga dien plaka na tur sorti hende pa papia tur sorti kos ku bo. Puedes a- pagar mucho dinero a cualquiera para que hablen y te, Y te también hace un cuenten de poco de todo. cosa. Yo también hice un poquito de eso. Bo por bai para den liñanan largu di orashon. Puedes parar en líneas largas de oración. Wardando pa nan transferí nan unshon riba bo. Esperando que transfieran su unción sobre I ti. tambe a para den reinan ei. Yo también me paré en esas Mi ruman, filas. mi konklushon ta esaki. Y mi conclusión es esta, mi hermano. Bo por haña un toke. Puedes conseguir un toque. Bo por haña manera un kippenvel. Puedes conseguir como un cuero de gallina. ¿no? Un bientu por pasa banda di bo orea. Un- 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 una brisa puede pasar al lado I de tu tur esei oreja. ta ok. Y todo eso está bien. Pero na final, Pero al final también komprondé. tienes que Ku niun entender hende no por duna que nan nadie zeta te na bo. puede llenar tu candelabro. Solo te dan Bo tin una ku bai chispa. paga p'e zeta ei pa bo Tienes mes. que pagar eso tú mismo. Wak versíkulo ocho i nuebe di Mateo 25. Mira versículo 8 y 9 del eh, capítulo Mateo 25. 25. Mateo 25. 8 i 9. 8 y E 9. bobonan a bisa e sabinan, Duna nos di boso unshon. Pone bo man riba mi, papia ku mi. Ha? Ata mi aki, mi ta paga bo. Na bo e ofrenda aki. Papia ku mi. Pone bo man riba mi kabes. E otro man tambe. Bo haña chèns pia. Brasa mi. Ha? Dikon nos lampinan ta bai paga? Nuebe. No, bo tin laptop si, shon. Ta parti di predica. Pero la Gaby lesa ocho, no. Duna e chance pa e lesa ocho. Las insensatas dijeron a las prudentes, denos un poquito de tu aceite, de tu unción, porque nosotros, nosotras, nuestras lámparas se están apagando. Y tú Ya. eres Conan que la avisa. Nuebe. Wak kiko nan a bisa nan. Mira lo que Esakinan a respondieron. kontestá bisando, No. No ta bai tin sufisiente pa nos i pa bosnan tambe. Anta te bon aki nanan. E e. Mihó boso bai serka e bendedónan i wak pa bo buska bo meun zeta. No, Bai respondieron kumpra bo estas, meun zeta. porque así no va a alcanzar ni para nosotros ni para ustedes. Es mejor que vayan a los que venden aceite y compren para ustedes mismas. Mi ta skibi mi predikanan na ingles, so mi a pone akinan, Go get your own oil. Bai busca bo mes un zeta. Pay the price. Paga e preis. Paga e precio. Paga e Chami bon. precio. Bon por hasi koki un koi Instagram ni Facebook. No. No puedes hacer esto algo ni de Instagram ni de Facebook. Busca Tin tú ku mismo. Paga p'e kos aki bo mes. Tienes que pagar para esto tú mismo. Skucha pida aki. Orar. Salbashon ta gratis, La salvación es gratis, pero unshon ta kostoso. pero la unción es costosa. Si bo hañ'é sin sa su balor, bo ta bai abus'é i malus'é. Amén. Si lo consigues sin saber su valor, vas a abusar de eso. I Y no vas a malusarlo. poder usarlo. Ya? Bo por haña un toke fresku, no tin problema ku esei. Puedes conseguir un Bo toque por haña un fresco, no hay enkuentro problema. poderoso, no tin problema ku Puedes esei. conseguir un encuentro poderoso, tampoco hay Pero problema con eso. zeta di unshon Pero el puro, aceite puro de unción, ami i abo. tú y yo Tin ku bai na fuente dirèkt. tenemos que ir al fuente busk'é. directo y P'esei el a buscarlo. muri na krus. Por eso él murió en la cruz. Bo no mester via via p'e kos ei. No tienes que ir a buscarlo pasando por aquí y por allá. Nos ta den un tempu Estamos en un tiempo pa bai den e lugá sekreto. para entrar en el lugar secreto. Amèn. Amén. E lugá kaminda bo orguyo, El mi lugar orguyo, donde tú y mi orgullo, bo ego i mi ego, tu ego y mi ego, nos propio entendimentu di kosnan. nuestra propio entendimiento de cosas. Eh, den tempu ku mi tin ku bisa tambe, opinion. En ese tiempo tengo que decir también opinión. Tur hende ke nan opinion. Porque todo el mundo quiere que oiga Nos su karni. opinión. Den Nuestra lugá sekreto. carne, Eiden Dios ta crush. ahí Dios nos exprime. Kathryn Kuhlman a bisa bon kla, mi mester Kathryn muri. Kuhlman lo dijo. Yo tenía que Tanten ku mi no morir. muri. Porque mientras no me Mi no muero, por a komprondé poder. no podía entender el poder. No por a komprondé e responsabilidat di karga poder. No podía entender la responsabilidad de cargar con ese poder. E lugá sekreto aki Este lugar secreto ta un lugá di preis haltu. es un lugar del precio alto. Pasobra e ta un lugá kaminda bo tin ku someté. Porque es un lugar donde tienes que someterte. E ta un lugá kaminda bo tin ku siña keda den su presensia. Es un lugar donde tienes que aprender a buscar y permanecer en su presencia. E ta un lugá di entrego. Es un lugar de entrego. E ta un lugá di habitá den su palabra. Es un lugar de habitar en su palabra. A kaba nos a sali servisio awe mainta for di akinan. Salimos en esta mañana del servicio de aquí. M'a bai kas dal un kabishá. Fui a la casa, me descansé un rato. Dal un kòfi. Tomé un café. I di e ora ei te ku ora boso a wak mi drenta atardi, m'a bai habitá den su palabra. Y de esa Pa saka hora esaki. hasta ahora que entré aquí, que me vieron entrar, estuve en su palabra para sacar esto. Den Inste nan ta manda bo lesa un buki seis bia, no? En Inste te mandan a leer un libro cinco veces. Bo sa kuantu bia mi mester a lesa Mateo 24 i 25 aki? ¿Tú sabes cuántas veces tenía yo que leer este Mateo 24 y 25? Señor, mustra mi. Señor, muéstrame. Señor, siña mi. Señor, enséñame. Señor, mi no ta komprondé. Señor, no entiendo. Habri mi entendimentu. Abre mi entendimiento. Tur e universidat ku mi tin. Toda esa universidad que yo tengo. Tur e eksperensianan ku mi tin. Con toda la experiencia que yo Tur tengo. dia atrobe. Todos los días de nuevo. E ta manera un mucha ku ta bini. Es como un niño, uno llega. Señor, Señor, mi no sa. no sé. Ki mi tin bisa bo pueblo? ¿Qué tengo que decirle a tu pueblo? E lugá ei Ese lugar ta karu. es caro. Mi Cuesta. por bira saka kiko ta trese. Puedo llegar y coger cualquier cosa y traerlo. Pero no ta loke Dios ta papiando. Pero no es lo que Dios está hablando. No ta loke Dios ta bisando na su pueblo awor. No es lo que Dios le está diciendo a su pueblo ahora. Hopi hende ta bin aki i nan ta bai. Muchas personas vienen aquí y se van. I Dios a manda palabra pa nan. Y Dios mandó palabra para ellos. Paso nan ta biba manera bírgennan bobo. Porque viven como esos vírgenes imprudentes. Nan ta bin bai meskos ku nan a bin. Vienen y van igual que vinieron. Awe nochi. En esta E noche. yamada na iglesia aki ta. El llamado de esta iglesia Ken ku ta es, skucha eifó? y cualquiera que escucha allá afuera, Bira sabí. Paga e preis. paguen el precio Buska bo zeta. y pónganse Bai na fuente. a ser sabios. Busca tu aceite, ve al fuente. Bòltu bo prioridatnan. Cambia tus prioridades. Kansá òf no? Cansado o no. Hartá di warda òf no? Cansado de esperar o no. Stòp hasi kos loko. Deja de hacer bobedades. Stòp gaña. Deja de mentir. Stòp konkel kos den otro. Deja de, Bira de- serio ku Kristu. Kiko ta- Trama kosnan. Deja de hacer trampa con cosas. Bueno, trampa, pero tramar cosas. Tramar, no sé. Makiná Crear, kosnan crear. ku no ta bèrdat. Maquinar cosas, maquinar. Tin hende tin un problema pa pidi pordon. Hay personas que Esaki ta tienen duru pa bo keda aki bou na ora Kristu bin pa pa falta di pidi humildat di pordon. pidi pordon. Correcto. ¿Sabes lo que es? Que te Bo quedas sa bo ta aquí completamente porque fout. No puedes pedir perdón porque hay Pero bo no personas que tin tienen bo no tin problema sufisiente para zeta pedir den bo pa pidi pordon. perdón. Sabes que estás completamente errado, pero tienes demasiado orgullo, no tienes que el está aceite triste. de pedir perdón. Bo pastor ta mira bo. I e ta mira bo ta struggle ku falta di pordon. Tu pastor te ve y te ve que Bo tienes tata problemas i bo en mama pedir perdón. spiritual t'einan pa bo. Tu padre y tu madre espiritual están ahí Pero bo por ke ti. play mas sabí ku nan. Pero quieres ser más sabio que ellos. Dal bai. Jugar a ser más sabio que ellos. Pèrdè bo tempu. Hazlo, pierde Cristo tu ta bin tiempo. i ainda bo Cristo ta viene einan. y todavía estás ahí. Nos tin ku kambia. Tenemos que cambiar. Repentimiento. Arrepentimiento. Lágrimanan. Lágrimas. Un bia mi ta drenta e baño. A veces entro al baño. I e no ta un lugá sekreto, pasobra e ta un kabina di glas, dus no ta full sekreto. En mi baño es una cabina de vidrio, así que no es full secreto. Pongo mi mano en el muro. Señor, mi no por mas. Señor, no puedo más. Pero papia un palabra. Pero habla una palabra. Pa for di e kos aki mi sa kon pa sigui. Para desde aquí saber cómo seguir. Un palabra. Una palabra. Esei ta e lugá. Ese es el lugar. Disiplina. Disciplina. Kuantu di nos tin disiplina? ¿Cuánto tenemos Kuantu di nos ta disciplina? komprondé disiplina? ¿Cuánto de nosotros Ta mira hendenan entendemos ta drenta gym, la sali gym, disciplina? kome tur sorti kos, yuna pa mundu mas ku nan ta yuna pa Kristu mes. Veo a Pa personas dis que baha dos liber entran al i gimnasio, keda mahos tòg. ayunan y hacen de todo para el mundo, pero no para Cristo. ¿Ah? Para Pon gai bajar gusta bo, dos pon che pedazos. gusta bo. Solamente Nan no ta ni sikiera den Kristu. para que un, un hombre te guste o I una ke mujer guste pantomina de nan ti. aki ta? Y ni siquiera están en Cristo. ¿Qué es esto? E kos aki tin wòrdu bisá, òf boso ke pa mi sera mi boka ban kas. Estas cosas tienen que ser dicho o quieren que yo me calle y Kiko me ta vaya para la pasando casa. ku iglesia? ¿Qué está pasando con la iglesia? Unda nos disiplina ta? ¿Dónde está nuestra Bo ta disciplina? lesando e palabra? ¿Estás leyendo Òf tu bo ta palabra? lesando e plachinan riba Facebook? ¿O estás leyendo Òf tur sorti video ku nan manda bo? todos los videos que te mandan del Facebook? Nos tin ku kambia. Tenemos que cambiar. Cristo ta bin i bo ta keda atras Cristo manera e viene birgennan y te bobo. vas a Pasela quedar bisa bon atrás mi ta como bin los pa un novia sin imprudentes. mancha i sin ploi. Porque dijo, vengo para una novia sin mancha y sin arruga. Traha riba bo mancha i bo ploinan. Trabaja en tus manchas y Esei tu ta bo arruga. parti. Eso es tu parte. E ta kla. Él está listo. Mi ke pa Señor bin pa bo sa ki bo ta pidiendo. Quiero que el Señor llegue ya. ¿Y Señor ¿Sabes bin lo pa que estás ka, mi ta pidiendo? Bo sa ki bo ta pidiendo. ¿Sabes lo que estás pidiendo? Bo por duna kuenta di bo bida awor aki si e bini. Puedes dar cuenta de tu vida en este momento. Bijbel que ta bisa llega. ku di chiripa algun ta drenta ainda ku huma nan tras. La Biblia dice que de chiripa Ah, mi no ke drenta shelo entran asina. algunos y todavía con humo por detrás. ¿Ah? Yo no quiero entrar así. Abo ke drenta ku huma patras ainda ¿Tú ku quieres kandela? entrar con humo todavía prendiendo No. el fuego? A Llamas. mi ke drenta triunfantemente Yo creo- den quiero shelo. entrar I mi ke skucha Señor triunfantemente en el bisa, cielo. B'a hasi un bon trabou, Y quiero escuchar que el fiel i Señor bon diga, sirbidó. Buen trabajo, fiel y ser, bien servidor. Kuenti kore di baina, bo pia keda pegá den lef. Eh, eh, bo ta tur na huma, tur karbonisá. No bo a nase blanku blanku. No por! Esei ta ta un doktrina di Kòrsou. Bo por vertale e kos ei. Todavía a veces la gente en vez de hacer lo que tienen que hacer de chiripa entran todavía quemados donde, donde, donde nacieron blanco, blanco y entran en carbonizados todavía. Con humo. O sea, de chiripa. Disiplina, De- humildat, de adorashon. Humildad, adoración. O sea, mas ku un kantika adorashon ta bo estilo di bida. ¿Sabes qué? Bo puntra mi, kiko ta adorashon? Bo estilo di bida. Más que una Si bo ta canción, agradá Dios, bo ta adorando Dios. más que una canción es tu estilo de vida. Si tú estás adorando, si agradas a Dios, estás adorando a Dios. Lesa Romanonan 12, Lea Romanos 12, versíkulo 1. versículo 1. E ta splika den un versíkulo kiko adorashon ta. Explica en un versículo lo que es la adoración. I despues versíkulo 2. Y después el versículo 2. No biba manera mundu. No viven, no viven como el mundo. Esaki ta bo porshon di adorashon. Esta es tu porción de adoración. Kanta malu, pero pasa bon. Canten Amén. mal, pero pásenlo bien. Kanta malu, pero biba bon. Canten mal, pero vivan Tur bien. e kosnan ku mi a menshoná aki i tin mas. Todo esto que mencioné y hay Nan ta más. kosta. Cuestan. I poko ta prepará pa paga e preis aki. Y pocos están preparados para pagar este precio. Ta p'esei Dios kada bes usa remanente so. Por eso Dios dice, cada vez habla de la Un grupito. remanente solo. Unu ku a disidí di paga e preis. Uno que decidió de pagar el precio. Versíkulo 6 pa mi kaba, Mateo Versículo 6 para 25. cerrar. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Ma meianochi por a tende un gritu, Ata e bruidegom, sali bai A kontr'é. medianoche se oyó un grito. Ahí viene el novio. Salgan a recibirlo. Tur a skuch'é, Todos los escucharon. pero ta sinku di e diesnan so Pero solamente cinco de los diez por a drenta. pudieron entrar. E resto a keda afó. El resto se quedaron afuera. E remanente, El remanente. e sobrevivientenan, Los sobrevivientes. esnan ku a paga e preis, Los que pagaron el precio. nan a drenta. Ellos entraron. Pakiko? ¿Qué? Nan a traha riba zeta extra. Porque trabajaron a tener aceite extra. E bobonan Los a traha riba Facebook, Instagram, Insensatos estaban excusa, en Facebook, Instagram, excusas, tur sort di kos otro, toda otra cosa i nan a keda afó. y quedaron afuera. Pero esaki no ta pa nos. Pero esto no es para So nosotros. na tempu Dios ta papiando ku nos. Porque a tiempo Dios Laga está nos hablando lanta con para awe nosotros. nochi. Vamos a ponernos de pie en esta noche. Dor di e zeta. Por medio Dor del di e aceite. extra zeta. Por ese Nan extra a aceite. skucha e gritu di meianochi. Escucharon el grito de la I medianoche nan a topa ku Hesus. y se toparon con Nan no a Jesús. keda sin topa kuné. No se quedaron sin E toparse. con preis él. ku nan mester a paga El precio que tenían que pagar tabata nan delisia. era su delicia. E n' ta manera un sufrimentu, manera, ah, ah, no. No fue como un sufrimiento, Hopi delisia bo ta hasié. con mucha delicia. Pablo a bisa, sirves. mi ke konosé Hesus. Pablo dijo, quiero conocer a Jesús Den su poder di resurekshon. en su poder de Pero mi ke resurrección identifiká mi mes ku su morto tambe. y identificarnos con su muerte también. Ora bo ta pagando e preis, Porque cuando estás pagando bo el ta precio, identifikando bo mes kuné den su morto. estás identificándote con él en su muerte. Bai yena bo lampi ku zeta. Ve a llenar tu lámpara con aceite, Pero bo mes pagando e preis. pero tú mismo pagando el precio. Aleluya. Aleluya. Señor, awe nochi. Señor, en esta noche Bo a papia kla ku nos. has hablado Bo a papia claro na con tur di nos. nosotros. Pa nos yena nos lampi ku zeta. Has hablado con nosotros para que Nos llenemos nuestra paga e lámpara con preis pa aceite, esaki. para pagar este precio. Awe nochi no laga nos bai kas meskos ku nos a En bin. esta noche no At permitas que least vayamos laga a nos casa sali bisando mi lo tin mismo ku hasi que algo. hemos venido. Mi Aunque tin sea, ku kambia. permita que Mi no salgamos por de aquí keda diciendo, asina aki. tengo que cambiar y no puedo Por lo quedarme menos así. esei. Por lo menos eso. Pa esnan ku a gar'é kompleto. Y para aquellos que lo agarraron completico, Señor, sigui. Señor, siga. Yena nan lampi te brota. Llena su lámpara Den hasta e brotar. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Laga bo unshon awe nochi baha riba nan. Permita tu unción Y esta Señor, noche bajar sobre dal nan ku ellos. alegria. Y Señor, llénelos con Dal nan ku alegría, goso. con gozo. Sigui fortalesé nan. Siga fortaleciéndolos. Señor Dios, pa nan avansá. Señor Dios, para que Den e puedan kansansio. avanzar en su Den e cansancio, sakrifisio. en su sacrificio. Laga nan sigui. Permita que puedan Pone seguir, prioridat. que pongan prioridad Na tene e lampi yená a tener su ku zeta. lámpara llenado con aceite. Den e nòmber di En Hesus. el nombre de Jesús. Bo benida ta mas Tu lihé ku venida nunka. está más pronto Mas que pronto nunca. ku promé. Más pronto que antes. Nos ta mira e tempunan final. Podemos ver los tiempos I den e finales. tempu di krísis. Y en el tiempo de crisis. Nos no ke sorpresa. No queremos sorpresa. Mihó sakrifisio èkstra. Mejor sacrificio extra Ku un lamento eterno. que un lamento eterno. Pa falta di Por sakrifisio. falta de Pa sacrificio. falta di entrego. Por falta de entrego. Oh Dios. Oh, Dios. Tin miserikordia di Tenga nos. misericordia de Laga nos nosotros. komprondé. Que podamos Ku nos ta e entender tèmpel di bo Spiritu que somos Santu. el, tiem- el templo Ku de tu El Espíritu a hasi di Santo. nos su habitashon. Que Él ya Ei nos dio den su bo habitación. unshon ta. Ahí está tu Laga nos unción. respetá e unshon. Que podamos respetar Laga tu nos unción. skucha di e unshon. Que podamos escuchar de la Bo unción. presensia den nos. Tu presencia en Laga nosotros. papia kla na nos. Que hable claro a nosotros. Den e nòmber di En Hesus. el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Bayendo kas. Yendo a la casa ahora. Protehé i warda nos. Protéjanos y I laga guárdanos. tur ku a skucha e mensahe Y aki. que todos que escucharon este mensaje Hasi un repriorisashon ay- hagan una den nan bida. re- Hasi un inventario kompleto di nan bida. pongan en prioridad su vida. Hagan un inventario de su vida. Pa asina nan biba un bida ku ta agradá bo. Para que así puedan vivir Komo una un vida virgen sabí. que te agrade como virgen sabio. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amèn. Amén. I amèn. Y amén. Gloria na Dios. No lubidá karchinan, rumannan. Tin almanan ku mester bin na Kristu. Tin oportunidat pa tuma un karchi. I kumpra un pa un alma ku mester di dje i tur e kosnan ei manera bo a tende kaba. Gloria na Señor. Bon nochi.